bac tessen. Azul xawem marra, timensiwin i kenni u i kennint. Ad nraja cwayt ad gma cwayt n partager, ad iqɛed cwayt manaya. Ad kenniw iḥfeḍ. Lmusiqa ad as-nessenqes ca ḥaja. Voilà. Atqadakent yessma, atqadawem aytma, deg wegdud irifiyen deg umaḍal, atqadawem aytma imaziɣen marra, aytmatneɣ iqbayliyen, aytmatneɣ isiwiyen, aytmatneɣ di Kanarya, aytmatneɣ di Nifusa, di Libya. Imaziɣen wesɛen, الأمة الأمازيغية tameqqrant, ad tecnayawem marra. Gma cwayt n partager aytma. Mḥend ad yaweḍ cwayt. Ad kenniw iḥfeḍ. Gma cwayt n partager, mḥend ad nessiweḍ cwayt tabrat-nneɣ n hanni da. Qa ɣaneɣ dinni ca n lmawaḍiɛ ad nejbed. G udem n Arrif-nneɣ, s winat-nneɣ, s izemman-nneɣ, minzi ɣa nɛawen cwayt Arrif-nneɣ. U llayvat ntegg-iten-d i manaya, wa ǧi bu ntegg-iten-d mḥend bnadem ad iban di ccaca niɣ ca ḥaja, walakin dinni ca n ḥwayej narezzu. Dinni ca n ḥwayej narezzu. Kkes-as, kkes-as. Mḥend narezzu akkum nfaq. Ad awem-nuc liqtiraḥat-nneɣ, ad awem-nuc lafkar-nneɣ. Mḥend manaya, marra min ntegg neccin, marra min nexs a negg, niɣ marra min negga ɣa teffa. Narezzu ad kiwem npartaji, ad aɣ-tinim lfikra-nwem. Mḥend, in ca Allah, negg tizemmar-nneɣ, marra min ɣaneɣ tizemmar, ad nɛawen Arrif-nneɣ, ad nɛawen tammart-nneɣ di lḥirak lmubarak, in ca Allah. Cwayt n partager, Allah yehdikum, mḥend ad iqɛed cwayt manaya. Azul. Azul Mimun. Lmuhim, ad bdiɣ in ca Allah. Ɛla kulli ḥal, nekkes lmusiqa-ya. OK. Paf, a Muḥsen. Ad nebda cwayt, nhar-d cwayt di lbernamej i d-negga, in ca Allah, di ɣa nessiwer. Lmuhim, yemken qa tuɣa teẓrim belli di nhar n sseft iɛdun, yeɛni di ass n 10 di ccher n 2, daniti di hendint umi qqaren Strasbourg, di Fransa, tuɣa negga ijj n lweqfa. Negga lweqfa-nni, narezzu-tt nhar amezwaru, tuɣa narezzu-tt ad tiri deg ijj n umcan. Deg ijj n umcan, ad imsebriden, mani ɣa npud ad nessiweḍ tabrat n Arrif-nneɣ, ad tt-nessiweḍ i yiwdan, yeɛni zi tmurt-a, Ifransisen, Iurupiyen, ssuyyaḥ, ṭṭalaba. U negga zeɛma ijj n ccakl, cwayt, yeɛni tiri ɣas, yeɛni tiri ɣas rrumuz n Arrif-nneɣ, mḥend iwdan ad ssnen min yeɛna Arrif, min yeɛna lmuḍuɛ n lḥirak, u mix nekker netmenɣa. Bennisba i neccin, lweqfa-nni, zeɛma, tenjeḥ. Tenjeḥ s waṭas, u wa daɣ tiwi ca n lmejhud d ameqqran, mizi tt ɣa negg. Yeɛni, tuwi-aneɣ cwayt n lxedmet, walakin wa teǧi bu ca n lḥajet tameqqrant. U ssaniti neccin neqqar-asen i aytmatneɣ, yessmatneɣ, mani ma ǧǧan di Urupa, itxessa labudda ad teggem lmejhudat, ad teggem lweqfa cnu tinni. Mayemmi? Li'anna amcan-nni di mani ɣ tuɣa, mani negga lweqfa-nni, amcan-nni, nhar n ssebt, matalan, tekken-d senni iwdan, iwa, ttaḥen tsaran cwayt, ttaḥen zaren cwayt tandint, ttaḥen tmunen s lɛa'ilat, s iḥenjan, s tarwa-nsen. Yeɛni, amcan-nni, dayes, yeɛni, dayes ɛla kull. Dayes ssuyyaḥ, dayes lɛa'ilat, dayes, voilà, neccin tabrat-nneɣ tuɣa ixeṣṣ ad tt-nessiweḍ i yiwdan-nni. Mayemmi? Ɛla kulli ḥal, di Strasbourg, matalan, qa da imucan, mani nessen belli mara nruḥ dinni, ad naf aṭas Irifiyen. Ad naf aṭas Imaziɣen Irifiyen, u akter di nhar n ssebt, qa dinni imucan, mani nessen belli puda ad naf Irifiyen, xaneɣ d-munen dinni s waṭas, u ad nban zeɛma s ijj n lɛadad. Walakin neccin lhadaf-nneɣ di umara, wa teǧi bu d wenni. Lhadaf-nneɣ wa hiya tuɣa ixeṣṣ ad naweḍ, ad naḥ ɣar ijj n umcan, mani yeǧǧa rra'y lɛam l'urupi. Mara ǧǧamni Ɛebdellah ini-yi-t. Mani yeǧǧa rra'y lɛam l'urupi, iwdan i wa ɣa teǧi bu lexbar min itewqiɛen di Arrif. Iwdan itraggaḥen ɣar hadda, teggen tilivizyu n Fransa, niɣ xezzan di ljarida n Fransa, niɣ xezzan di internet n Fransa, wa d asen-d-itbin ca manayenni. Manayenni wa t-zarren. Wa zarren ca min itewqiɛen di Arrif, li'anna liɛlam n Fransa, qa tessnem-t marra, qrib da qqaɣ-t, yeɛni yetɛawan cwayt, wa teǧi bu cwayt, yetɛawan s waṭas, yetɛawan cwayt lmexzen, yetɛawan cwayt ddewla lɛalawiya, mḥend xaneɣ ssuffan manaya. Neccin, mara tsemḥed-ayi. Neccin ntegg lmejhud-nneɣ, yeɛni mamec twaram tiri ɣaneɣ lfirqa-nneɣ iteggen matalan tizemmar-a di ssaḥet Austerlitz, di wesṭ Strasbourg, mani yeǧǧa imsebriden-nni, mamec inna xuya Muḥemmed, mayemmi netraḥ dinni, mamec inna, dinni imsebriden, zi jamiɛ ljinsiyat, zi jamiɛ laɛmar, daysen timɣarin, iryazen, iwdan xmi tekken ssenni, tbeddan nnit. Wa teǧi bu d iwdan ttasen tbeddan, cnaw jameɛ lefna ad yas dinni, uca ad yeqqim ad ifarrej di sirku. La, ttasen-d iwdan ɣas 5 minutes, 7 minutes, nsefham-it, neqqar-as ha min itewqiɛen, ha min itewqiɛen, d wa d lhadaf-nneɣ neccin. Xas tabrat-nneɣ ad tt-nessiweḍ i yijjen ijjen. D wa d lmejhud-nneɣ neccin i ntegg, netraḥ, aterras itekk-d senni, niɣ d tameṭṭut, niɣ tɛeddu-d, tbeddan, ticca-s tawriqt, nsefham-it, neqqar-as ha min itewqiɛen, ha min itewqiɛen di tmurt-nneɣ, ha ljara'im itewqiɛen, ha min itewqiɛen, ha iḥenjan itmettan di l'Aṭlas, ha min itewqiɛen, ha sbiṭarat-nneɣ mamec ggin, ha ljara'im itewqiɛen zi ssettinat, nticca-s tawriqt, dayes kucci, fehmen iwdan manaya, iruḥ wa yus-d wenneɣni, iruḥ wa yus-d wenneɣni, yeɛni d wa d lhadaf-nneɣ, lhadaf-nneɣ wa huwa taɛbi'at lmujtamaɛ, yeɛni lmaḥelli danita, yeɛni lmaḥelli, lmujtamaɛ, yeɛni mamec twaram kenniw di Strasbourg, yeɛni madina urupiya di jamiɛ ljinsiyat, d wanita d lhadaf-nneɣ, tina d tizemmar neccin ntegg, d manaya umi nessen, u netmenna tabrat-a ad taweḍ aṭas lmujtamaɛ, yeɛni l'urupi, wa xaṣṣatan lmujtamaɛ lfaransi, bac ad taf ṣṣwat-nni ɣasen mẓewwra, i d asen-igga tilifizyun ameɣrabi d rebɛaḍ n tilifizyunat n lqanawat lfaḍa'iya ssadsa, i ɣ txeǧǧasen lmalayir, bac ad sxarqen x yiwdan, bac ad asen-d-ssecnen belli annahu Lmeɣrib kucci mliḥ, bac ad asen-d-ssecnen annahu Mrakkec dinni tanita dinta kucci ṣṣbeḥ kucci mliḥ, wa asen-d-ssecnen bu aḥya lqesdir, wa asen-d-ssecnen bu iwdan iteṭṭes di zznaqi, Wasen-d neccin bu iwdan itmenḍaren di twura n sbiṭarat ila axirih. Neccin tanita tabrat i nessakwaḍ, nessakwaḍ-itt s ijj n ddiqqa tameqqrant aṭṭas, nticc-asen des exemples, yeɛni nticc-asen lamtila, yeɛni ḥetta ca n lmarrat zi lɛaila-nneɣ, wa ǧi bu lamtila netɛawad-asen waha, min nɛic ḥetta neccin neẓri-t. Nec matalan Lmeɣrib, kkiɣ dayes 36 sna, wa ǧi bu ssawareɣ à travers télévision, niɣ itɛawad-ayi ca n yijj n internet. Nec ddwasa i dasen-tɛawadeɣ i yiwdan, timesrayin i dasen-qqareɣ i yiwdan, ɛiceɣ-tent, ẓriɣ-tent. Ẓriɣ-tent di Nnaḍur, ẓriɣ-tent deg Uzɣenɣan, ẓriɣ-tent di Qniṭra, ẓriɣ-tent di Ddar Lbiḍa, ẓriɣ-tent di Rrbaṭ. Wa ǧi bu nec traḥeɣ dinni ɣar yiwdan, ticceɣ-asen tawriqt, ccateɣ-as deg uɛrur, qqareɣ-as iwa d wenni netta ṣafi. La, neccin d wanita d rxedmet-nneɣ, neqqar-asen min itewqiɛen i tarwa n Yimzuren, min itewqiɛen i tarwa Sidi Ɛabid, nec Lḥusima ssneɣ-tt. Ssneɣ Lḥusima, ssneɣ Lmuyis, ssneɣ Sidi Ɛabid, ssneɣ cariɛ Mulahum Ɛebdellah, ssneɣ timesrayin marra, wa ǧi bu, yeɛni netɛawad-asen min itewqiɛen nican, ḥetta lmacariɛ i d-ttasen teggen-ten ɛla ḥsab annahu ɛla ḥsab ṭṭabaqa lfaqira, matalan di Lmeɣrib, matalan lmacariɛ lheddama lilmujtamaɛ, matalan lmaḥelli di temdint n Nnaḍur, matalan di temdint n Lḥusima, wa huwa annahu tuɣa ɣarneɣ tiḥuna timeẓyanin, kur ijjen iteffeɣ issaɣ-d tazyat n zzect d arḍer n ssekkar niɣ ca n ḥact x wajjar-nnes, min teggen? Aẓmen-ac din marjan, wi iran marjan? Ha? Wi t-iran? Wenni ɣa ǧa 220 melyun di mandat di Lmeɣrib, meɛruf. D wenni aẓmen, min itegg? Ineqq marra tiḥuna-nni timeẓyanin. D manaya wa twirin ca iwdan, neqqar-asen belli annahu ssiyasa lmuttabaɛa lilmeɣrib siyasa heddama binnesba lilmujtamaɛ lmeɣribi, siyasa heddama binnesba lilfaqir lmeɣribi, binnesba ḥetta ṭṭabaqa lmutawassiṭa nhar-a qeṭṭan xas, tuɣa deg ijj n lweqt din cwiya n ṭṭabaqa lmutawassiṭa. Nhar-a Lmeɣrib taqriban wa dayes teqqim bu ṭṭabaqa lmutawassiṭa. Yeɛni min das-ggin? Imma dinni lmutasalliqun-nni qeɛden s nnejj des milliardaires, des millionnaires, s wadday din ṭṭabaqa lfaqira. Rwesṭ yexwa, taqriban wa teqqim bu ṭṭabaqa-nni lmutawassiṭa, i tuɣa tɛicen cwayt, yemken ḥetta di jwayeh-nni, matalan tuɣa dinni ci ḥaja, walakin nhar-a qeṭṭan xas. Idan, neccin, lmujtamaɛ lmeɣribi, ṣṣura-nnes yeǧǧan, min nnaḥiya lijtimaɛiya, ḥetta min nnaḥiya, matalan, les hôpitaux, yeɛni n sbiṭarat, n ṣṣiḥḥa, min nnaḥiya ḥetta lmaliya, b teɛwim n dderhem, neqqar neccin belli teɛwim n dderhem, belli d lḥerb x lfuqara, d garra x lfuqara. U ḥetta lmas'ala-nni, matalan, ijj n lmas'ala teɛdu di Lḥusima, yemken aṭṭas n yiwdan wa tfekkaren ca, wa huwa lmumerriḍa-nni yufin bakunat, yeɛni lliqaḥat, tufi-tent belli teɛdu xasent lweqt, xṣant, tenna-asen wa hent-teggeɣ ca tina, porque iḥenǧaren-nni mara teggid-asen lliqaḥ-nni yexṣa, iḥenǧaren-nni marra ad hercen, yemken ad asen-yemmet uḍar, yemken ad asen-tewqeɛ ca n lḥact, li'anna lliqaḥat-nni ɣayr ṣaliḥa. Ɣa uneggar, lwazir min igga? Yesbedd-itt. Idan tanita d ijj n lkarita min lkawarit, nhar-a wa nessin ca mani teffeɣ lqaḍiya-nni, walakin tameṭṭut-nni di lweqt-nni tuɣa sbedden-tt zi lxedmet-nnes. Idan manaya marra timesrayin, lxuruqat i tteggin, sawa di ṣṣiḥḥa, sawa ila axirih, baɛḍ lamtila, neccin neqqar-iten i yiwdan. D wanita lhadaf-nneɣ neccin, litawɛiyat, yeɛni iwdan bac ad ssnen ktar x tmurt-nneɣ d lkawarit i day tɛicen. Nahika matalan x lmas'ala yeǧǧan rexxu matalan di neḥsab, ya Rebbi, di ineḥbas i ɣarneɣ, inecrafen-nneɣ marra i dinni d tamara d asen-itewqiɛen, yeɛni timesrayin-nni marra neccin nessen-itent, walakin din iwdan mazal ɛad wa hent-ssinen ca, neccin neggar, neqqar, netsaham di manaya, u in ca Allah nhar n 24, mamec tuɣa d awem-nenna qber, tuɣa nenna-awem belli a nraḥ ɣar Sswid, li awwel merra di Sswid, a negg dinni ijj n lweqfa, in ca Allah, ak imeɣnas i dinni yeǧǧan di Stockholm, u ad raḥen ssa imeɣnas, ad raḥen ssa imeɣnas zi Urupa, ad raḥen zi Düsseldorf, ad raḥen zi Bruxelles, ad raḥen zi Strasbourg, ad raḥen zi ca imucan nneɣni zi Urupa, i awwel merra ad tewqeɛ ijj n lweqfa di Stockholm, awwel merra fi ttarix ad as-ḥḍan Imaziɣen zi Urupa marra. Ad raḥen di ṭṭiyara. Ad nraḥ in ca Allah di ṭṭiyara. D icten. D icten, ad neḥḍar dinni, mebra inni d-ɣa yasen zi Nurwij, mebra inni d-ɣa yasen zi Danmark, idan neccin qa neggar. Ntegg lmejhud-nneɣ, u Si Muḥemmed yemken ɣas min d-hum ɣayr. Wah, maɛlic, tfeḍḍel a xuya Ɛebdellah. Walakin nec xseɣ ad ɛeqbeɣ x nnuqṭa-nni zi nebda, mḥend wa netrakk ca zi lbarnamaj i d-negga. Lmuhim, lweqfa-nni negga di Strasbourg, mḥend ad nar, fi nefs lweqt, en même temps, ad nar x ca n yiwdan i tuɣa xaneɣ d-yehwan, winat u kulci. Lweqfa-nni negga-tt neccin, mḥend ad ntuca, mḥend ad nḥada الرأي العام الأوروبي والفرنسي بصفة yeɛni en particulier Fransa. Daniti ɣarneɣ neccin di Strasbourg. Mayemmi? Li'anna neccin nrezzu cwayt cwayt, taneqqiṭ taneqqiṭ, puntu s puntu, a nḥada iwdan itɛicen daniti. Maḥend cwayt cwayt, qa abrid-nneɣ d aziran neccin. Qa wenni umi tɣir belli lḥirak, niɣ Arrif, niɣ lqaḍiya-nneɣ n Arrif, wenni umi tɣir qa manaya ad yekk ɛam, niɣ ad yekk ɛamayen, qa wenni d abuhari. Qqaɣ-t, ttɛawadeɣ-t. Wenni itqejjiqen, wenni itemxawaḍen, wenni itemsazzaren, itemxawaḍ, itqejjiq, qa wenni wa ifhim walu. Neccin qa ɣarneɣ rweqt. Wa ǧi bu qa ɣarneɣ rweqt wa hiya qa nsemmeḥ g aytmatneɣ, belɛeks, qa mayemmi ntegg lweqfat-a. Ntraḥ ntbedda, ntraḥ nessakwaḍ tabrat, nessakwaḍ lmisaj, nessakwaḍ mani ma yeǧǧa ca n tendint di Urupa nekkit, nrezzu ad nejbed iwdan, ad ssiwren di manaya x lmuɛtaqalin, maḥend ad as-naf ij n lḥell i lmuɛtaqalin deɣya. Walakin lqaḍiya-nneɣ n Arrif, itxeṣṣ-as rxu qa nebda-t-id, nebda-d. Itxeṣṣ-as rweqt. Itxeṣṣ-as iwdan-nnes ad tiri ɣarsen rweqt. Ad tiri ssnen ad rekkzen. Ssnen ad xedmen lmileffat. Ssnen ad uyan ɣar zdat. Wenni itqejjiqen, qa itxeṣṣ-as ḥedd iqejjeq, ḥedd yawca mamita waha. Izi ɣa icc. D manaya xseɣ ad iniɣ, minzi neccin ntraḥ ɣar iṛumiyen, minzi nrezzu a nraḥ ɣar iṛumiyen, ijjen ad asen-nessiweḍ ij n tebrat, wa asen-tt-issukked ca liɛlam lfaransi, niɣ liɛlam lalmani, niɣ liɛlam hulandi, niɣ biljiki, niɣ min ma yeɛna, wa ad asen-issukked ca, neccin nrezzu asen-tt-nessiweḍ. Fehmem? U xuṣuṣan neccin qa twaram, neccin qa nehra ma neggit, zeɛma nehra ma narzu nekk ɛemdan u kul, walakin neccin lḥajet-nneɣ, ccekl-nneɣ, iwdan-nneɣ, ḥemdulillah, iṛumiyen xezzan dayneɣ iteɛjib-asen rḥal. Xezzan-d ɣa mamec dinni nbedda menni, ttṣawar-nni dinni negga, lmusiqa-nni tuɣa dinni negga, qqaren-as, subḥan Llah, iwdan-a, a nraḥ ɣas nqarreb, a nexzar min dinni. Yeɛni, tic d asen-ɣana, ɣac d asen ad ssnen mant lmuckil i dinni. Mayemmi d heǧǧam, cḥal ɣar i d-ibedden timɣarin timeqqranin, tiwessura, tifransisin, qqant-ayi, s'il vous plaît, mais il s'agit de quoi ? Je suis intéressée, j'aimerais bien savoir de quoi il s'agit. Fehmem? Nuca-asent rweqt. Nuca-asent rweqt, nessiwer akid-sen, ijjen ijjen. Lmuhim, tanita ɛla ḥsab, li'anna qa dinni ca n iwdan hwan-d xaneɣ, nnan-ac qa tuɣa kenniw dinni ɣa 20 i d-iwem waha, 10 i d-iwem waha. Neccin wa ɣarneɣ bu lmuckil di manayenni, necc wa neggi ca manayenni. Qa neccin rruxsa, nenna-asent di rruxsa, mara xzant id-nescen, nenna-asen qa mara niweḍ 50 n iwdan qa aṭas. Ta di rruxsa. Yeɛni, wa ǧi bu negga manayenni maḥend a nawi lmalayin, lmasirat melyuniya qa nessen-itent, ntraḥ ɣarsent mani ma ǧǧant, qa tuɣa neɣ di Barcelona, tuɣa neɣ di Rotterdam, tuɣa neɣ di Düsseldorf. Yeɛni lmasirat lmelyuniya ntraḥ ɣarsent, ntakwaḍ-itent. Walakin taniti negga neccin, negga-tt deg ubrid. Marra wenni dɣa yekken ssenni, wenni yeggwan ɣar centre, yeggwan ɣar cathédrale n Strasbourg, yekka-d xaneɣ. Nuca-as tawriqt, neḍbeɛ-d 400 n tewriqin, wa d aneɣ-teqqim ura d icten. Yeɛni, mara wa yiweḍ lmisaj, au moins beɛda ɣar 10 n iwdan, yeɛni qa necc wa ssineɣ ca deg qa d abuhari. D manaya. Walmuhim, tanita ɛla ḥsab lweqfa n Strasbourg, qa tura qa hwan-d xaneɣ dinni iwdan, qqaren-ac qa win, qa lxain, qa gis amu, gis amu, neccin ɣarneɣ lḥurriya n ttaɛbir. Necc cexṣiyen, i d-issawaren, i ssiwreɣ nhar-nni di ssaḥa, necc tecceɣ lḥeqq i yixef-inu, a s-iniɣ i lmes'ul n ddewla n Lmeɣrib, a s-iniɣ min din tegged amenni qa wa ǧi bu amenni. Ɣari lḥeqq, ɣari lḥeqq, wa zemmar kenniw a ɣari tasem ad iyi-tekksem lḥeqq, mana degga. Mana degga. Ma d iyi-kkes-d necc, a s-iniɣ i lmes'ul n ddewla n Lmeɣrib, netta yeqqar-it qa necc i yeǧǧa d lmes'ul, resmiyen necc i yeǧǧa d lmes'ul, cekk ad tazid hini d uqaca a Muḥemmed, lla. Wa zemma manaya wa yetidef ɣar leɛqel, necc wa zemma ad amneɣ zi manaya, necc qa ggwaɣ din tiggict n tmurt, mec mɣaɣ da, abbiɣ daniti, xmi texseɣ ad iniɣ Macron, Macron, tu es un voleur, qqaɣ-t. Xmi t-xseɣ ad iniɣ i ca n lwazir niɣ ca min yeɛnan, as-iniɣ qa cek d aceffar, as-t-iniɣ. Rrayes n Fransa, xmi itegg ca n ḥaja, neqqar-as: Macron, tu es un voleur. Mayemmi cek ɣas ad yi-teksed nhar-a, i nec ad yi-tinid, mayemmi ɣa yi-tinid Muḥemmed Ssadis, tu es un voleur? Ad yi-tinid qa teffɣed zi lḥirak. Ma lḥirak ma d wina, ma d laṣnam-nni. Lḥirak wa itenhezzi. Lḥirak a xas d-hwan 20 sna, ad teqqim d laṣnam. A xas d-hwan ad ḥekmen x lmuḥami, ad teqqim d laṣnam. Lḥirak ad hwan ad kksen lmuɛewwiqat, awin ɣar ḥbes, ad teqqim d laṣnam, wa tenhezzi, aqjdin wa. Qa manaya wa izemmar ad yeffeɣ leɛqel. Marra wenni itpinsaran cwayt yessen belli manaya, wa neccin wa tǧib, wa nessin a negg stratégie. Qa stratégie nessen a t-negg. Walakin neccin narezzu ad nessehwa cwayt zi lmuqeddasa-nni, wina-nni zi awem-teggen zi rebda, ad awem-ggin g idammen, g izewran belli qa d wenni d ijj n ccexṣ, wa tzemmar kis tessiwred, nec wenni ɣari d bnadem, cnaw netta, cnaw nec. Netta ktar, netta ɣas lmes'uliya, nec min ɛniɣ, nec wa ɣari bu lmes'uliya. Nec d ijj n bnadem ɛadi. Nec d ijj n bnadem ɛadi. Netta wenni ɣas lmes'uliya. Ɣas lmes'uliya n aytmatneɣ umi tuqiɛ manaya, nec aqqa-yi da di Urupa, txeddaṣeɣ ḍḍaribat-inu, txeddaṣeɣ marra min xafi tegg ddewla-ya, ɣari ticceɣ lḥurriya n ttaɛbir i yixef-inu. Nec ɣari lḥeqq ad iniɣ. Qa dinni yemken aytma iggwan akidi, yemken wa sen-iteɛjib bu lḥal, walakin wa da iqemmɛen ca, wa da iqqaren ca Muḥemmed wa qqar ca amenni. Mayemmi? Aqa mi xaɣ hwan neccin, qqaren-ac tu es un traître. Mais un traître, min di? J'ai trahi qui? J'ai trahi le roi? C'est ça le traître? J'ai trahi le roi? Je comprends pas ce mot de traître. Mi ixs ad yini awar-a n le traître? J'ai trahi qui? Manaya wa iteffeɣ ca ɣer leɛqel, samḥet-ayi, mi tɛeṣṣab cwayt, walakin niqal-as lḥurriya n ttaɛbir. Wa zemmaɣ ad iriɣ d lmunafiq. Wa zemmaɣ ad qqareɣ qa d ayt Ḥebbuct, teqqes ayt Ḥebbuct, tfehmed? Walakin ca wa qqareɣ ca ma d-ikka Ḥebbuct-nni. Qa qqareɣ kkareɣ s ɣuyyu, qa teqqes ayt Ḥebbuct, teqqes ayt Ḥebbuct, walakin ma d-ikka manaya-nni, wa ssineɣ. Manaya wa iteffeɣ ca ɣer leɛqel, ya aytma, wellah. Wa iteffeɣ ca, wa zemmaɣ nec ad qebreɣ zi manaya ɛemmas. Waxxa ɣa qqimeɣ weḥdi. S ɣuyyuɣ, ad t-iniɣ. Wa zemmaɣ nec ad yekkes. Sinon wa iteffeɣ ca, wa qqareɣ ca, wa tniḍileɣ ca, wa teggeɣ bu nniḍal, wa teggeɣ walu. Manaya. Lmuhim, lweqfa-nni nec teffeɣ-aneɣ tenjeḥ. Lḥemdulillah, udfen-d akken ɣiwdan dinni irumiyen, aɣlabiya d irumiyen i ɣaneɣ d-ibedden. Nessecn-asen min yeɛna Arrif, nessecn-asen min yeɛna lḥirak, nenna-asen mecḥal ɣaneɣ d lmuɛtaqalin, nenna-asen min yeɛna Ɛebdelkrim, nenna-asen min yeɛna Naṣer. Aṭas n yiwdan ɣa wa ssinen ca manaya. Nec, muhim, qa traɣiɣ-awem d ssaniti. Wenni ɣa ǧat izemmar ad yegg cnaw tina, qa teḥdajet raha n yiwdan ad awen rruxsa. Ad ssarsen ccakl-nsen, ad ḍebɛen tiwriqin, ad asent-arin i lbayan, u ca qqim ad sfaqen, cwayt, cwayt, cwayt. Ad yas ijj n lweqt. Ad yaweḍ manaya. Ad yaweḍ, d manaya ziɣ tettan aytmatneɣ iǧǧan di rḥebs, qa nessakwaḍ-it. D manaya, muhim, ɛla ḥsab lweqfa-nni nhar ssebt, d cwa ɣari bu ca n ḥaca nniḍen i t-id-ɛniɣ. Tfeḍḍel cek a Tuma d Ɛebdellah. Neccin, ssebt-nni rxum, mec ntegg neccin. Xu ssebt-nni teɛdu, nexdem dayes, xmi ntkemmar ssebt, neqqar-asen i aytmatneɣ min negga, matalan, bac ad ssnen min ntegg, yeɛni, wa ǧi bu ntɛic di lxayal-nni. Rxu awarn-as ntfekkar di min d-iggan. Min ɣa negg ssa tsawent, d min itewqiɛen, matalan, nxezzar cwayt ɣer lberlaman l'urupi, dinni lweqfa-nni ɣa negg nhar 28, dinni lijtimaɛ-nni i din ɣa iweqɛen ila axirihi daxel di lberlaman l'urupi. Yeɛni, rebda qa-neɣ ntxarreṣ, rebda qa-neɣ nxezzar, min ɣa negg, mani ɣa nraḥ, min itewqiɛen, yeɛni, man ddawr n wa, min itegg lberlaman l'urupi, mayemmi wa d-istedɛi wa, mayemmi d-istedɛa wa, mani s-tekka ddimuqraṭiya-nni qqan, wac fiɛlan din ca n ddimuqraṭiya. Inna ḥetta lberlaman l'urupi nhar-a, aṭas n yiwdan tuɣa ɣasen ijj n ṣṣura, walakin nhar-a ad ẓan ṣṣura lḥaqiqiya. Ad ẓan ṣṣura lḥaqiqiya n lberlaman l'urupi, ad ẓan ṣṣura lḥaqiqiya n ddimuqraṭiya, ad nexzar. Yeɛni, neccin wa nesḥarriq ca, matalan, derja bderja, yeɛni, étape par étape, les étapes wa tent-nesḥarriq ca, yeɛni, neccin nxezzar, ad nraḥ, ad negg lweqfa dinni, ad nexzar min ɣa iweqɛen. Inni d ɣa imetlen, inni ɣ-d-ɛarḍen dinni, ad asen, d wanita, yeɛni, nhar-a lberlaman l'urupi aqa-t ak ijj n lmaḥek. Madam Naṣer Zefzafi yefḍeḥ-d min itewqiɛen di Lmeɣrib, yefḍeḥ-d laḥzab ssiyasiya, yefḍeḥ-d jamiɛ lmuassasat-nni zi tuɣa ddaɛan, yefḍeḥ-d matalan le fantôme-nni ixarriqen-nni ḥuquq linsan kulci, Yeɛni ntwara rxu Lmeɣrib belli annahu d ijj n ddiktaturiya, yeɛni marra twarant ddiktaturiya, wenni wa tt-itwirin neqqar-as haqqu mizi teǧǧa ddiktaturiya, porque din ijjen iǧǧan رئيس المجلس الأعلى للقضاء، رئيس المجلس العسكري، niɣ رئيس أركان الحرب إلى آخره, manay-nni, رئيس الحكومة، رئيس البرلمان, yeɛni kulci netta iṭṭfen ssulṭat. Xmi tafed ijjen ccexṣ weḥdes iṭṭef kulci ssulṭat, matalan, yeɛni qa tenni ddiktaturiya. Xmi d asen-iqqa iwdan qa din الرسالة الملكية. الرسالة الملكية min teɛna? Ijjen ccexṣ iksi-d igga ijjen tebrat, isekk-itt i ca n iwdan, xeddmen zzay-s, yeɛni s tefransist qqaren-asen la dictée. Qa la dictée zzay-s i d-tusa la dictature. Yeɛni la dictée الإملاء، يعني يملي عليهم وهم يفعلون. Umi qqaren tenni ddiktaturiya. Waǧib waḥ ma neɛzul, la, qa igga, qa yekc asen-yini, wa din walu. Ijjen ccexṣ iteggen d wenni. Yeɛni d wenni yeǧǧa ḥetta constitutionnellement, yeɛni netta yeǧǧa d lmes'ul. D manaya. Rxu nhar-a, lqaḍiya n Naṣir Zefzafi, madam, yeɛni xmi neqqa Naṣir Zefzafi, wa neqqa ca ijjen ccexṣ. Neqsed zzay-s lmecruɛ n Naṣir Zefzafi, d lfikra n Naṣir Zefzafi, yeɛni marra d lixwan-nneɣ marra yeǧǧan di rḥebs, ijjen ijjen, d yinni wa yeǧǧin di rḥebs qa tɛeddaben, neccin s iman-nneɣ qa netɛeddab. Idan nhar-a, lqaḍiya tezwa-d aqa di lberlaman الأوروبي, neccin ntegg التعبئة, ntegg في نفس الوقت, a naḥ, a nbedd dinni, a nini min ɣa nini, a narfeɛ cciɛarat, a nexzar min ɣa iweqɛen, xmi d ɣa tban nnatija, xmi ɣa tafed yict s yict. Manaya. Wa. Lmuhim, aytma d yessma i aɣ-d-ittabaɛen daniti, xseɣ ad ɛduɣ necc ɣar ijj n nnuqṭa nneɣni, ma ḥedd a naḥ cwit ɣar zdat, wa netɛeṭṭar ca x aytmatneɣ, yessmatneɣ, in ca Llah. Xseɣ ad ɛduɣ ɣar 28 di tnayen, lbarlaman الأوروبي di Bruxelles. Amezwaru, ntraɣa-d ssaniti, zi lminbar-a, ntraɣa-d marra, marra, marra wi t-ithimman, wenni ithimma Arrif, wenni d-iǧǧa umnus n Arrif, wenni ixsen Arrif ad yiri, wenni ixsen Arrif ad yaweḍ, ad yas ɣar Bruxelles nhar n 28 di tnayen. Ad yaweḍ ɣar Bruxelles nhar n 28 di tnayen. Qa marra itneɣ ɣarneɣ lxedmet, marra itneɣ ɣarneɣ iḥenjan, marra itneɣ ɣarneɣ lmes'uliyat, walakin, yeɛni, d ijj lmes'uliya tameqqrant i daneɣ-itrajan nhar n 28 di tnayen. Necc itwaḍhar-ayi-d ssaniti d ijjen, yeɛni d ijjen rendez-vous immanquable. Qa tiri ca marra xmi tiri yeɛni di lmeɛraka cnawtina, tfehmem? Itiri, s tefransist iqqan-as itiri des tournants. منعرجات. Maci s qqan s taɛrabt? يعني انحرافات، نغ انزلاقات، نغ منعرجات. Des tournants très importants. Itxessa bnadem wa ten-itmennek. نغ منحنى. Wa itmennek rendez-vous-yat-nni, lianna min yeɛna, buda zi-sen i tsawent, bnadem itiri itakwaḍ ɣar ijjen ḥact nneɣni. D manaya zi traɣiɣ necc aytmatneɣ d yessmatneɣ, lummahat-nneɣ, muhim marra, ijjen ijjen, akken aɣ-d-munen, akken aɣ-raḥen, akken aɣ-d-ltaḥqen ɣar Bruxelles nhar n 28 di tnayen. Xmi ɣa iniɣ awar-a, mi zi d-ssizwaɣ amezwaru s wina s uraɣi, xmi ɣa iniɣ awar-a, itxessa labudda, labudda, labudda ad nejbed lmuḍuɛ min din ɣa iweqɛen ɣar daxer. U yeɛni, necc jebdeɣ-d lmuḍuɛ-a كسؤال، كأسئلة. Aseqsi. D aseqsi. Tfehmem? Mi xseɣ ad iniɣ s wawar-a. Rxu nessen neccin xu ca n wussan zeg wami nessen manaya, nessen belli qa Kati Piri, netta d lḥizb-nnes i daneɣ-d-isaqan manaya, walakin qa din aytmatneɣ d yessmatneɣ i tuɣa iggin cwiṭ n lxedmet ak Kati Piri cwiṭ qber, qa wa teǧǧi bu tekka-d Kati Piri uca tenna-s qa itxessa a nessiwer di Arrif di lbarlaman الأوروبي, walakin manaya ithimma-ten. Awwalan, ithimma-ten laḥzab-a, ithimma-ten, ixessa ad tfehmem mayemmi ithimma. Ithimma-ten, lianna neccin danti di Urupa, وخصوصيا di أوروبا الشمالية، ɣarneɣ ijj n diaspora d tameqqrant. Diaspora n Irifiyen tɛic, tett, tess, tsafar, tessaɣ tudrin. Muhim, yeɛni ɣars rmizan-nnes di l'économie الأوروبية. U ɣars rmizan-nnes ɛawtani, niɣ ɣars yiri rmizan-nnes di wina, di الانتخابات الأوروبية، انتخابات الأحزاب. Daymen ixeṣṣ kenniw a tessnem belli di Urupa, di wina, di rxedmet n ddimuqraṭiya, laḥzab, lbarlamaniyin, manini ccaten ɣar aggwaj. Ccaten ɣar aggwaj, nihni mayemmi ɣa ssusfen x ijj n diaspora days 5 milyun niɣ 6 milyun n yiwdan. Yeɛni, dinni ixeṣṣ a tessnem belli neccin, waxxa amenni, nsekwa ijj n rḥajet di tmurt-a. Ixeṣṣ kenniw a tessnem nihni siyasiyen, xmi texsen ad rebḥen, yeɛni laṣwat niɣ winat, ssnen u teggen akk manini. Mara wa teskwid walu di l'économie, mara wa teskwid walu di laṣwat, lintixabat, mara wa teskwid walu di ijj n rḥajet, wa k-d-ssiwren qaɛ. Wa ssiwren belli teǧǧid qaɛ, wa teǧǧid. U lmuckil aqa-t ɣarneɣ di Urupa, walakin rxu, yeɛni, aseggas awarni aseggas, idda akk cwiya itḥessen. Dewren tehtemman zi diaspora. Ssnen belli qa ggwant tarwa-nneɣ ad mɣan, ad ggant tarwa-nneɣ ad mɣan, ad tafed ura nihni sekwan ca n rḥajet, yeɛni di tira n ddimuqraṭiya, umi qqaren le jeu démocratique. Voilà, donc, zi manaya, je pense belli ura nihni d lfayda-nnes nettat Kati Piri, شخصيا، lfayda n lḥizb-nnes. Ura nihni itxessa ad tehtem zi diaspora-ya, zi le potentiel i ɣarneɣ iǧǧan di Urupa. Minzi, muhim, inni zzayneɣ kis ixedmen lxedmet-a, ggin mliḥ, ggin ijj rḥajet tameqqrant, xedmen kis di manaya. Muhim, ggin manaya ɣar lbarlaman الأوروبي, nhar 28 di 2, nɛam a sidi, rxu, qa mara d Ṛebbi tesrim-as marra, yeɛni manini, min itxessan rruxṣa, manini qa kulci qa itwag, qa ɣarneɣ dinni, yeɛni lmasira tenṭaleq zi place du Trône, kilomètre, ar lbarlaman الأوروبي, manaya qa iban-d, walakin nniqac i din ɣa iwqɛen ɣar daxer, nniqac-nni din ɣa iwqɛen ɣar daxer di lbarlaman الأوروبي, mi ɣa tekka Kati Piri ad teṭreḥ ssu'al x رئيس البرلمان الأوروبي, qa din iri ijj nniqac, u qa din iḥḍar ijj n ssiyed, qa ssiwren days aytmatneɣ di llayfat, xseɣ ad d-ɛiwdeɣ aṭas i rhad, li'anna mani qa tessnem-t. Neccin wa neǧǧi bu muwafeq, wa neǧǧi bu d'accord belli ssiyed-nni, lmuḥami-nni, mamec as-qqaren Ɛebdellah? Nwaydi. Nwaydi. Neccin wa neǧǧi bu d'accord belli ssiyed-nni ad d-yas, ad issiwer, niɣ ad idafeɛ, niɣ ad ig min yexs, x Arrif, niɣ x lmuxtaṭafin, niɣ بصفة عامة x lmuckil i ɣarneɣ neccin ak ddewla-ya Lmeɣrib. Li'anna wenni wa ɣars bu la légitimité, wa ɣars bu la légitimité zi ɣa yessiwer neccin. U itxessa, nec qa traɣiɣ d ssaniti, itxessa a negg lmejhudat-nneɣ timeqqranin, qa ɛad ɣarneɣ cwiya n lweqt, a negg ijj n ḍḍeɣṭ d ameqqran, a negg ijj n ḍḍeɣṭ d ameqqran, a negg ijj n lmejhud ɛemmas wa t-neggi. Maḥend ad as-nescen i lbarlaman الأوروبي, ad as-nescen i Kati Piri, i lḥizb-nnes, بصفة عامة, i lmarra, i الرأي العمومي, belli neccin ssiyed-nni nrefḍ-it. Ixeṣṣ a negg marra lmejhudat-nneɣ. Neccin qa nxeddem cwiya ɣa di lkawalis, qa nteqtaraḥ belli ad tiri ijj n tebrat, ijj n tebrat ad tt-arin marra Irifiyen. Tuɣa yessekka-t-id ijj n lfikra-ya, maḥend, fehmed, maḥend kur ijjen iḥtaram lfikra-nnes, yessekka-t-id ijj n tawmat-nneɣ qqaren-as Saɛid, qa tḥeyyiɣ-t ssaniti, iqqar-ac a negg ijj n tebrat, xas nemsefham, walakin ad tt-nessekk individuellement. Yeɛni ijjen ad tt-issekk, ad awem-d-nenda dinni l'email mani ɣa iraḥ manaya, ad awem-t-id-nessekk, ad tt-nessekk individuellement, maḥend xas yewqeɛ ijj n winat, yewqeɛ ijj n fuḍa dinni ɣar daxer, belli ad ssnen belli iwdan-nni d-itasen nhar n 28 di 2, qa wa ttisen ca ad sanden lmuḥami-nni umi qqan Nnuwayḍi. Nnuwayḍi, qa wa ɛeqqreɣ isem-nnes. Qa bnadem xmi wa tiri wa yetɛjib, wa xas ɛeqqreɣ isem-nnes qa. Ixeṣṣ ad ssnen belli neccin wa neǧǧi bu d'accord di manaya. Ixeṣṣ ad t-nini kur ijjen minzi, ca di Facebook, ca di WhatsApp, lmuhim di YouTube, di min ma texsem, ixeṣṣ ad tekkam ad tbeddem x iḍarren-nwem, ad tinim marra Irifiyen, Tirifiyin yeǧǧan di Uṛuppa, ad tinim belli neccin ssid-nni wa t-nrezzu. Wa t-nrezzu ca. Wa nrezzu s neg bu limtiḥan, lianna neccin nessen min yeɛna, nessen wi idafeɛ, nessen belli ɣar-s lwisamat n lmemlaka, nessen belli ad yas ad aɣ-yaca lqaḍiya, ad zi-s yegg min yexs netta. U nessen neccin belli neccin ɣar-neɣ tizemmar ad nini manaya. Qa din iwdan wa zemma ad inin manaya. Wa din iwdan wa zemma ad inin awar-a, neccin ar min nzemma ad t-nini, itxeṣṣa ad t-nini, wa ntegged ad t-nini. Twa d lqaḍiya i xseɣ ad ssiwreɣ necc di manaya, lianna muhim aṭas ay aytma. Muhim aṭas, lianna marra tizemmar i negga maḥ ad naweḍ ɣer manaya, ad asen nitni ad t-reqden, ad zayes uyan. Ixeṣṣ ad asen-nsemmeḥ di manaya, u qa ntfekka neccin, ak aytmatneɣ di Uṛuppa marra, qa ntfekka yeɛni ad nsaqa ca n ccekl dinni, nhar-nni n lmasira, minzi ɣa nesbeyyen s manaya belli neccin wenni wa t-nrezzu. Neccin wenni wa t-nrezzu. Mara ad asent lɛa'ilat n lmuɛtaqalin, ad asen ad ssiwren di lmuɛtaqalin-nsen, wenni wa dayes bu lmuckil. Wenni wa dayes bu lmuckil. Ad asen lfamiliyat n lmuɛtaqalin, marra yid-sen. Kif kif, maca tidaɣ bu yismawen. Marra necc ɣari marra kif kif. Ad asen ad ssiwren di tarwa-nsen, ad asen. Walakin maḥ ad aɣ-d-awin lmuḥami n ddewla ddiktaturiya, ad aɣ-yessiwer neccin, neccin manaya wa t-nqebber. U necc qa traɣiɣ-awem ssaniti, ad teggem marra lmejhud i ɣawem, ad teqtarḥem lafkar, ad teqtarḥem ca n lḥajet i zi ɣa nbluki manaya, zi ɣa neḥtej zi manaya. Wa ta d lfikra-inu, yeɛni teggeɣ-t-id cnaw ijj n ssu'al, cnaw ijj n liqtiraḥ, yeɛni qa ɛad di cwiṭ n nniqac. Walakin necc yuɛd Ṛebbi, marra Irifiyen, marra inni umi x iɛezza Rrif, marra inni d-iǧǧa wemnus n lmuxtaṭafin, marra inni itmettan x manaya rxu ɛam d uzyen, marra inni wa ten-iteɛjib bu rḥal di manaya, u qa ntcarax-awem s waṭas, in ca Allah, ad aɣ-tɛawnem di manaya. تفضل أخونا عبد الله. Wa بالنسبة i Nnuwayḍi, necc mamec twariɣ, mamec tuɣa tennid a xuya Muḥemmed, Nnuwayḍi necc mamec twariɣ, ma d ijj n texceft, yeɛni mayemmi بالضبط Nnuwayḍi? Mayemmi بالضبط مثلا Kati Piri مثلا, mayemmi? Din aṭas n l'as'ila, waǧi ntseqsa neccin, mayemmi? Waǧi ay ḥaja tnaf tewjed, ca as-nini lla ta teṣbeḥ 100 di 100. Mayemmi Nnuwayḍi? Wa dinni ḥedd, wa din ura d ijj Urifi? Wa din ura d ijj lmuḥami d Arifi? Wa din ura d ijjen? Wa din ijj lmuḥami d Arifi xas lɣira x Arrif, مثلا, wafqen xas مثلا cceɛb, neccin mayemmi da neɣ-teggen, مثلا, ijj n lḥerb psychologique. أولا, rmexzen, awel ḥaja iteggit, mara wa ca iwid s ifassen, itegg-ac ḥerb psychologique. Le think tank-nni n Lmeɣrib, niɣ 5000 n yiwdan itfekkaren, niɣ ca n lḥajet-nni, neccin a tbabatin qa ura neccin ntxarreṣ. Yeɛni, ttasen teggen-aneɣ ijj lmuḥami, ttawin-ac-t-id zi Rrbaṭ. Ssnen belli nihni ṣḥab rrukuɛ, ṣḥab lwala. Fehmem? Ttawin-aneɣ-t-id mayemmi, bac ttiraren-aneɣ x ufiru-nni nefsi, yeɛni, xmi tesrid cek belli ijjen teqqad-asen acuɣer i dayes bu ttiqa aṣlan. Mayemmi day ɣas ɣa tiri ttiqa? Ma ɣa neccin Irifiyen-nneɣ d lmuḥamun, ɣrin, ɣasen diplumat, qqayen di lmustawa, مثلا, neɛḍa xasen neccin, niɣ neccin i t-ɣa ixḍan, مثلا, niɣ a t-ixḍan, tma, qa Naṣir Zefzafi-nni wa ǧi bu, tuɣa yessawar x lqaḍiya n ijj n ccexṣ niɣ tnayen n l'acxaṣ. Tuɣa yessawar x lqaḍiya n cceɛb arifi ikmer, u wa ǧi bu cceɛb arifi ikmer, ḥetta yessawar x yiwdan di l'Aṭlas, yessawar x Mmi Fatiḥa, yessawar x kulci. Idan nhar-a, lqaḍiya ineḥbas i ɣaneɣ Naṣir Zefzafi, d Uḥemjiq, d Rabiɛ Lablaq, ḥetta d Ssid Lɛemrawi, meskin, zeggat cica, ura netta. Yeɛni lqaḍiya-ya, lqaḍiya n cceɛb ikmer. Wa ǧi bu lqaḍiya n rebɛaḍ n lacxaṣ waha, nneɣ marra. Neccin mayemmi ntazzer di zznaqi, mayemmi nekker ntxarres, mayemmi nekker ndafeɛ x tmesract-a. Misi tamesract-a wa ǧi bu n ijj n ccexṣ, n ijj n lɛaila. Neccin d lɛaila tameqqrant n Irifiyen marra. Id ttawin ajdijjen, ssnen belli wa tqebbred ca, qqan-ac aqq-c d wa, bezzez xak. Mayemmi? Bac ad asen, ad ḥawlen ma amken ad iran tawriqt-a. Ad tafed din ic ɣa yinin lla, amn-ixs. Din ic ɣa yinin lla, mayemmi d ɣa yinin ila axirih. Yeɛni rebda xsen ad iran tawriqt-nni n tefriqa. Iden mi d asen-qqaɣ ya aytma, ɣas ḥawlem ma amken ad tfehmem lluɛba-ya i itegg matalan lmexzen ɛebr lbiḥar. Qa tanita d ddur n lqunṣuliyat, ssifarat ila axirih. Muxabarat. Chômage, tesked ɣak ssifara danita n Lmeɣrib, tenna-c araḥ-d mecḥar ɣak iḥenjan, qa negga ijj n ddwa, ɣa nessiwer x tani, ɣa d asen-negg tani, ca n ḥajet, ɛemmas. Qqayen danita, ɣasen lxedmet-nsen tanita i teggen. Waxxa, ad nɛdu matalan ɣer lberlamaniyen-nni. Wac neccin wa ɣaneɣ matalan bu iberlamaniyen? Tuɣa yebda-d matalan ssid-nni zi Buyafa, aberlamani di Hulanda, din ijj uberlamani di Biljik, din. Mac xemsa iberlamaniyen-a qqayen deg ijj n lmu'assasa dimuqraṭiya, wac wa ǧi bu d lfurṣa, tusa-sen-d ijj n lqaḍiya, wi tt-yiran? Irifiyen iǧǧan di Hulanda, yeɛni d Ihulandiyen d Irifiyen, d Ifransisen d Irifiyen, d Inurwijiyen, mac xemsa setta iberlamaniyen wa munen ca ad ggen fus g ufus, matalan, ad xedmen lqaḍiya n Arrif? Mayemmi? Min dinni? Min xaneɣ iteffeɣ lberlaman l'urupi? Ma din ca n llubiyat ḍeɣṭen xasen, x iberlamaniyen-nneɣ di Hulanda, di Biljik, wa nessin. Nteqsa. Mayemmi zeɛma ayna yesqar ḥess-nsen? Mayemmi? Imexzaniyen. Mayemmi yesqar ḥess-nsen? Yemken xasen ḍḍuɣuṭ. Wa nessin ca, walakin neccin nteqsa. Nteqsa. Iden ḥetta tanita, cek xmi ɣa twarid belli iberlamaniyen tuɣa zi nessawar neccin. Ɣaneɣ fran qa d ṛa'is kda di Hulanda. Ssi Ḥmed fran qa d ṛa'is n lbaladiya tameqqrant. Mani s-kkin iwdan-a? Mayemmi sqan iwdan-a? Donc, mi d asen-qqaɣ i Irifiyen, qqaɣ-as tseqsam ixef-nwen, txarrsem bac ad tafdem marra nawḍ ɣer lḥell min dinni, mamec nesɛa neccin iwdan-nneɣ i ɣa ǧǧa nationalité, matalan tahulandit, nationalité tabiljikt, qqayen di lmu'assasat dimuqraṭiya, من طبيعة الحال, yeɛni xmi ntesra, mu ntesra neccin. Iden nhar-a, من أجل تفعيل الديمقراطية, mani ǧǧan iwdan-a? Mayemmi nec day, wa qqaɣ ca belli neccin أي واحد matalan, katipiri ɣas lǧinsiya, matalan tahulandit, neɣ ɣas lǧinsiya zi lǧinsiyat l'urupiya, wa ɣaneɣ bu d lmuckil. Walakin neccin neqqar, mani s-kkin iwdan-nneɣ iǧǧan danita ttɛicen akineɣ, bac ad ksin lqaḍiya بعين الاعتبار, bac ɣasen yiri ijj n ddawr. Ɛla l'aqell, ɛla l'aqell, a xuya Muḥemmed, iri aqc ɣasen ijj n ddawr, ɛla l'aqell ad aneɣ-d-tticen lexbar min itewqiɛen, ɛla l'aqell. Ad ggen ḥetta nihni live, qa neccin, rxu neccin ntɛani ixef-nneɣ bessif, ntegg-d pourquoi, mayemmi s tefqiḥt, pourquoi nihni min ggin, qa rayḥen deg ṣalun-a, ɣasen limtiyazat, ɣasen mandat, mayemmi wa ttisen nihni ad ggen live, ɣasen lɛalaqat, ɣasen ɣ-sfehmen, ad aneɣ mamec iggwa, mamec iggwa, ad aneɣ-d-wcen lmeɛlumat, ad ggen nadawat, icten di Hulanda, icten diha, icten diha. Ɣasen lmaṣaliḥ. Mamec xemsa iwdan-a sqan wa xasen ntesri ca, zeɛma ḥcan-asen. D manaya, wanita d ijj useqsi teggeɣ-asen-t i Irifiyen iǧǧan deg Imzuren, iǧǧan matalan di Tmasint, xmi ɣasen d-ittas ssid-nni aberlamani, itseqsa-ten cwayt, aqqa dinni ḥeqqa qa yus-d, qa yesseqsay-aneɣ, qa dayes ttawaḍuɛ, umi qqaren ttawaḍuɛ? Qa d bnadem ɣas tnayen iḍan, d wenni netta ay ixess ad yexdem, umi qqaren ttawaḍuɛ? Yus-d ɣer Tmasint, ca yeqḍa-d ḥaja, min yegga? Min yegga? Min yegga Fuad? Min yegga? Wa yeggi walu. Waḥed tnayen ac yini: الله الوطن الملك. Anect-a a sidi, ini min texsed, walakin xdem. Qqaren-ac izem iteggen aḥuri iḍehhar deg useddi. Min dinni, min dinni, mani s-kkin iwdan-a? Ɣa neggar neccin xmi ɣa nekka s tzemmar-nneɣ i ɣaneɣ, ad nekka nazzer, ad nekka nessewjed, ad nekka ad neṭbeɛ tiwriqin-nneɣ, ayenni n frank i zi ɣaneɣ a zzayes negg tatta, nfarreq rxu. Neccin idwer mi tuɣa ntegg di jjib-nneɣ a zzayes nsu rqehwa, rxu neqqim ura d timesrayin-nni tuɣa ntegg matalan taḥdan, taḥdan, nessaɣ ta, nessenqes ura di lmizaniya-nneɣ, nessaɣ tiwriqin, nḍebbeɛ tiwriqin. Jar-aneɣ, yeɛni. Ntekkez, inna-c, yeɛni, din ijj lmatal, maca maɛlic, wa t-qqaɣ ca, yeɛni, qqaren-as kkes zzit beɛda kec i uɣyur. Yeɛni, ma izen tekkes. Wa d asen iwdan tɛeyyaben xac, mermi ma negga lweqfa, mermi ma negga lweqfa. Uca ad asen ca n lacxaṣ ad bdan ad kritikan, maci muckil. Walakin mayemmi lalfaḍ-nni nnabiya, mayemmi lalfaḍ-nni? Wac iwdan-a xeddmen ṭaɛwa n Lḥusima, wac iwdan-a xeddmen ṭaɛwa n Arrif, wac iwdan-a ddawr-nsen benna, zeɛma? Waxxa, i mani teǧǧa ccajaɛa? Araḥ-d ɣari din mani teggeɣ lweqfa. Xmi ɣa k-mmreɣ ad nsu rqehwa, siwer kidi. Qa cwaya ṭṭiɣ-d zawaɣ ca n yijen di internet. Tennit twaḥsab, neccin neqqar-as s spanyut, tsemma cobarde. Matalan, min ihewnen, ad teqqim cek di live, ad tzawaɛed iwdan 500, 700 kilumitr. La, araḥ-d a sidi da, mani tuɣa ɣa ssaḥa-nni, neccin tuɣa negga liɛlan, as-d qqim di rqehwa cek di yiha, tuɣa din rqehwi tbarek Llah, qqim dinni a tawmat, mi ɣa nkemmer as-d-ini Ɛebdellah, Muḥemmed, araḥ tiwi 6 minutes. Qa kenniw min teggem qa yammu, qa yammu, ad nessiwer. Qa menni s teggen iwdan lḥaḍariyun, aqc umi qqaren lḥaḍara. Wa tǧibu, ad tegged photocopie, ad t-tessekd di internet, ad tegged belli qa wanita. C'est un traître. C'est un traître, xsi Muḥemmed. Yeɛni, as-d-ini yas. Tanit, yeɛni, wac d wa d ttekwin i c-ggin cek? Txerqed di Fransa, niɣ tusid-d matalan tuɣa-c d ameẓyan. Min teɣrid da, min teɣrid diha? Wac d wa d lmustawa? Qa wa tǧibu d lmustawa wanita. Tuɣa ssiwreɣ xas muɛenni, walakin ttafeɣ itkerrar manaya, ina d imaziɣen-nneɣ, d irifiyen-nneɣ i iteggen ammu. Wa neccin negga lweqfa. Wac min daneɣ tekca ddula lfaransiya كحق حرية التعبير, itas-d ijjen d amaziɣ, d arifi, texs a c-t-yekkes a ɛibad Llah, di rust n Fransa. U s uɣembub-nnes itsemma yammu u x 700 kilumitr. Mara texsed, araḥ-d. Ha qa-yi zzati zzatek, araḥ-d ad nessiwer, uca ini-yi awar-nni, mara tzemmared ad yi-t-tinid zzati. Ini-yi-t. Wa tanit wa tǧibu d tterbiya, qa ḥcuma. Ḥcuma degga. Mebra lmasail i yuran laṣdiqa-nnes, tzawan cceɛb ikmer, imaziɣen, lɣawɣa, steɛmalen, mebra iwaren nneɣni, zeɛma, wa d ca d wanita. Neccin mayemmi neqqar manaya, ismawen n lacxaṣ-a, nec ssneɣ iwdan. Nec d arifi, ɛiceɣ 36 sna di Lmeɣrib. Ddwasa-nwem, x uzawar-a daneɣ teggem, matalan, timesrayin-a, ad awḍent ɣer ccabab-nni n Sidi Ɛabid, ad awḍent ɣer Tcaɛyast, ad awḍent ɣer Budinar, ad awḍent ɣer Kruna, ad awḍent ɣer Ddhar Ubarran, ad awḍent tmesrayin-a, mayemmi déjà ɣaneɣ ddalil, ɣaneɣ kulci, mayemmi tzawam iwdan. Wac d ccajaɛa ladabiya? Wac ccajaɛa, tzayed-ac lweqt, tfekkared aṭas, txarrsed aṭas, tzayed-ac lweqt, traḥed tzawaɛed iwdan. Qa wa tǧibu d wa d lhadaf. Neccin lhadaf-nneɣ a tawmat, ntegg min umi nzemmar. Neccin nzawaɛ ca ḥedd, nenna-c lqedf. Ad iniɣ ijjen, تفضل أخويا عمر. Ad iniɣ ijjen wawar di manaya, lianna, bon, ad negg ijjen entre parenthèses, tuɣa wa giɣ ad ssiwreɣ di manaya, walakin ijjen, ad negg ijjen entre parenthèses waha. Nec weqɛent xafi cwayt n lhujumat riyyamat-a, u zi rebda mermi ma nekka ad negg ca ḥaja, mermi ma nekka ad negg ca ḥaja, tiwecca-nnes, niɣ awarn-as mani-nni, ad tafed lhujumat. U lhujumat s yisem-inu, nnumru n tilifun-inu, winat-inu, qa nec ɣari lɛaila. Nec ɣari lɛaila-inu, ɣari tarwa-inu, ɣari, yeɛni, iwdan ssnen-ayi, qa wa yeḥri ca amenni. Wa yeḥri ca amenni, cek ad yi-thajmed s yisem-inu, ad tinid Muḥemmed kda, tilifun-inu qa beddreɣ-t, ɛla sebbat-nsen. Nec aytma, ayesma, qa qqareɣ-awem daniti, uca ɛemmar zi nhar ad tsawent ma d ida lmuḍuɛ. D wa d aneggaru. Nec mara tufim ida ɣ ca n ijjen, niɣ d yisem n ijjen, niɣ, muhim, lacxaṣ, qa tuɣa nniɣ-t a s-ɛawdeɣ, nec lacxaṣ wa d ayi-thimmin. Nec bnadem, netta wa d ayi-thimmi, nec ɣari wa yeǧǧi, wa yeǧǧi. Nec min d ayi-thimman, ithimma-yi lqaḍiya, lmuḍuɛ, rxedmet. A kifac xu nec nhar-nni ruḥeɣ ɣer journaliste-nni daniti Strasbourg, nni umi qqaren Natacha Polony, journaliste meɛrufa di Fransa. Ɣas lbernamej-nnes n tilifizyu, nɛam a sidi, tari lkutub, rebda tessawar di lmuḍuɛ-a, winat, yeɛni, n dduwal, listiqlal, winat ɣas l'opinion-nnes, Ɣas l'opinion-nnes. Xseɣ ad raḥeɣ, ṭerḥeɣ xas ijj n ssu'al. Ucin-ayi ɣari droit a s-iniɣ ijj n ssu'al. Nniɣ-as-t, s minzi zemmaɣ, qa necc wa ǧi bu d winat, je suis pas un intellectuel. Qa neccin akkenni waha, ɣari ticceɣ cwayt n rweqt, cwayt n tizemma i manaya. Ruḥeɣ ɣas dinni, uciɣ-as ijj n ssu'al. Mamec aytma, awan i manaya-nni, hwan xafi iwdan, nnan-ayi qa wa ǧi bu amenni ɣa igged. Fhemt? Manaya, yeɛni bnadem itegg. Nnan-ac wa ǧi bu amenni ɣa tegged, wa ǧi bu nni d ssu'al i ɣa tinid, wa ǧi bu amenni s ɣa tegged, wa ǧi bu ammu, wa ǧi bu ammu. Necc tura ɣ-nni wa din ufiɣ ḥedd. Wa din ufiɣ ura d ijj urifi. Wa din ufiɣ ura d ijj. Mayemmi iwdan a yeqqan ammu, mayemmi wa ruḥen? Necc maɛliya a k-ten-ufiɣ dinni, yemken wa qqaɣ ca. Maɛliya a k-ten-ufiɣ dinni zwan ɣasen ssu'alat, yemken ad sqaɣ. A s-iniɣ baz, ɣari aytma ziɣ netta ɣasen nexḍa manaya, baz di nitni. Maca, maɛa l'asaf, wa din ufiɣ ḥedd. Ufiɣ dinni ɣa iṛumiyen. Tfaj'en zi ssu'al-inu. Tfaj'en, tfaj'en. Qqan-as waniti, ma is d-ikka? Awani manaya-nni, lhujumat. Awani Lweqfa, lhujumat. Awani Betz, lhujumat. Awani Düsseldorf, lhujumat. Awani Rotterdam, lhujumat. Qa manaya qa u nhar-a, iwdan i iteggen lhujumat, i d-itarin isem, i iteggen kulci, qqan-ac, ini-as i Muḥemmed Awaric ad aɣ-ibeɛɛed. Mamec umi qqan ad ibeɛɛed? Qa necc wa s-fhimeɣ ca umi qqan ad ibeɛɛed. Ma ad beɛɛdeɣ ɣir xedmet? Wa xeddmeɣ ca, wa tiḥeɣ ca ɣer lmasirat, wa teggeɣ bu lweqfat, wa tiḥeɣ ca ɣer restaurant-nni ad nefḍeḥ Buɛennan-nni, lberlaman-nni. Umi qqan ad ibeɛɛed, umi qqan ad ibeɛɛed? Umi qqan ad aɣ-ibeɛɛed? Ma ad ac-beɛɛdeɣ i cekk, qa cekk wa c-ididaɣ ca. Wa d-nenni ca isem-nnec. Nessawar di lmewḍuɛ, necc ɣari ḥeqq ad iniɣ lejna n Paris wa txeddem bu rxedmet-nnes. Mana tegg? Necc ɣari lḥeqq mi taḥeɣ ɣa Betz, necc ad xeṣṣani 500 kilumitr. Takwaḍeɣ dinni wa din tifeɣ ca lejna n Paris, ɣari lḥeqq ad iniɣ mamec temsa lejna n Paris wa tusi. 20 kilumitr. Wa ɣari bu lḥeqq. Mana tegg, ma teggem kina diktaturya wala d wina d lḥiwar-nni, mana tegg? Axir merra ad ssiwreɣ di lmewḍuɛ-a. Necc wa ɣari bu lweqt i ɣa ḍeyyɛeɣ di manaya. Axir merra ad ssiwreɣ di lmewḍuɛ-a, u itxessa tabrat ad d-ssiwḍeɣ rexxu, ixessa taweḍ une bonne fois pour toutes. Ma ḥend zi sa tsawent, ad ay-tejjem tranquille. Nhar-nni ssiwreɣ di lmalik, iyyih. Wa ǧi bu ssiwreɣ di lmalik ka cexṣ, ura d netta wa yethimmi, ssiwreɣ dayes kames'ul ddewla. Kames'ul ddewla, ssiwreɣ dayes, ɣari lḥeqq. Nnan-ac tu es un traître. دستوريا، مسؤول دستوريا. Hwan-d xafi, nnan-ay tu es un traître. Donc, mi ixess ad yini wawal-a? Yeɛni, ijjen issiwel di lmalik, teqqared-as tu es un traître? Yeɛni, j'ai trahi qui? J'ai trahi le roi? Xseɣ ad fehmeɣ necc, j'ai trahi qui? Umi ggiɣ la trahison? I lmalik? Qa necc, manaya wa d-itif war ɛqel. Ṣafi, ma ḥend zi tsawent, wa d-ɛqibeɣ ca ɣa puntu-ya, ad nerha k ccɣel-nneɣ, necc qa ɣaneɣ rxedmet-nneɣ, nxeddem-it, a ɛibad Llah, jjem-aɣ tranquille. Jjem-aɣ tranquille. Ad ɛduɣ ɣa puntu nneɣni qa ɣas lmuɛalaqa. Samḥ-ayi a Ɛebdellah. Tranquille, tranquille. Fhemt? Ad ɛduɣ ɣa puntu nneɣni qa ɣas lmuɛalaqa di manaya. Tranquille. Rexxu bayen lḥirak di Urupa, lḥirak di Urupa ɣas tnayen n yebriden. Texsemt-t, niɣ wa t-texsem. Lḥirak di Urupa ɣas tnayen n yebriden. Deux droites parallèles. Inni ɣrin lmathématiques, umi qqan deux droites parallèles. Qu'est-ce que c'est deux droites parallèles? Deux droites symétriques qui ne se rejoignent pas. Qa neɛqel xas, umi tuɣa neqqar lmathématiques. خطان متوازيان. Wa tmerqin. Li'anna mayemmi, neccin ɣaneɣ ijj n lqaḍiya, neqneɛ zzayes, qa nessawar dayes, inneɣni ɣasen lqaḍiya-nsen, ssawaren dayes. Ad tinin, neccin ad nini, yemken ad d-yas nnhar, yemken ad d-yas nnhar, ad naweḍ ɣer ca n puntu, xas nettafeq, wa ǧi bu lmuckil. Walakin, wa ǧi bu, qa necc qa teggeɣ, dewreɣ, Tamneɣ zi ca n ddin d jdid, wa dayes udifeɣ xafi dhwa. Ma ddurem d isalafiyen-nni, mani d-tegga? Mani d-tegga? Neccin di Strasbourg ɣaneɣ tnayen n lejnat. Nec wa carheɣ ca ad irint 4, 5, 10. Iyyih. Wa ǧi bu lmuckil. Aḥsen. Ad irint 10. Mayemmi neccin nhar-nni negga lweqfa, mayemmi wa d-usin? Qaḥ, ɛib u ɛar, inna c taɛrabt, ɛib u ɛar, ad tiri ca n ḥajet tettwagg xa Rrif, di tendint-nnec wa din ttiḥed. Min ixs ad yini manaya? Qa neccin, qa nenna, nec d Ɛebdellah, negg-d lɛahed ak aytmatneɣ ɣinneɣ yeǧǧan, mara ggin ca neccin a naḥ. A naḥ a nbedd. Wa ǧi bu qa a naḥ akis neqqim, akis nemmunsu, niɣ ca ḥaja. Wa ǧi bu ḍaruri tiri d amedduker. Ruḥ ɣer lweqfa. A naḥ, a nbedd. Walakin ḥcuma. Ḥcuma, lhujumat-a d winat-a. U xseɣ ad iniɣ zi manaya, lḥirak di Urupa rxu, qa bayen. Ɣas tnayen n yebriden, tnayen n yebriden yeǧǧan, kur ijjen ad ixdem ccɣel-nnes, kur ijjen ad ig tizemmar-nnes, kur ijjen ad ig lmejhudat-nnes, a naḥ ɣer zdat, a naḥ ɣer zdat, wa ǧi bu ḍaruri xafi tehwid, xac dhwiɣ deg-nni, nec cexṣiyen beɛda manaya, wa ɛemmars ma umneɣ zzayes, zi nhar amezwaru, zi nhar amezwaru, yeɛni ka dikrayat ad awem-t-id-iniɣ, di ccher n 6, di ccher n 6, yuqeɛ ij lhujum d ameqqran x tawmat Bilal. Yuqeɛ xas ij lhujum d ameqqran. Rexd-nni i xas nnan belli qa d ljahel. Iwdan-a qa ɛeqreɣ xasen. Iwdan-a nec ɛeqreɣ xasen. Nec rexd-nni Bilal tuɣa t-ssineɣ. Walakin armi twariɣ ij n bnadem ithajam x uma, nniɣ-as akis ḍamneɣ wanita. Mayemmi xas ɣa hejmen? Cu tura wa yeggi bu ca n lḥajet minzi xas ɣa hejmen. Tura ɣa ixeddem. Tura ɣa itegg live, tmunen xas 2000 n yiwdan di live. Mayemmi xas ɣa hejmen, mayemmi ɣa iniɣ ljahel, niɣ mayemmi. Ayenni. Iwa xas manaya bnadem, fehmed? Wa t-itettu, ad iɛeqqer, ad tiri ɣas la mémoire. La, tnayen n yebriden yeǧǧan, tnayen n yebriden yeǧǧan di lḥirak, kur ijjen ad iṭṭef abrid-nnes, neccin abrid-nneɣ qa bayen, wenni itxessen manaya, ɣaneɣ d iqarreb, wenni wa itxessen manaya, ad iraḥ ɣer ubrid nneɣni, u ncallah xa nexza mani, rendez-vous sur la ligne d'arrivée. C'est tout. Manaya. Semḥ-ayi a xuya Muḥemmed. Nec manaya, بالنسبة i tmesrayin-a fi lḥaqiqa, nec wa di ḍarrin ca, walakin xezzaɣ ṣṣura-nsen nihni, wa twirin ca yemken ixef-nsen. Yeɛni, mi ɣa teqqimed ad tegged timesrayin ammu, matalan, lalqab i yiwdan, niɣ tzawan iwdan, nec xezzaɣ daysen, wa sen-issufuɣ ca ki walu yamni, nec qqaɣ-as zeɛma, ad taweḍ ijjen lweqt, zeɛma cfat, qa nubali, qa iwdan ttlaḥaḍen xawem, qa nec mayemmi, nec qqaɣ-as non m'importe, tfehmed? Mara xas ad tsiɣ idammen-nni, niɣ xas ad tsiɣ imam-nni, tessawalem x yiwdan على أنهم حيوانات، matalan, lqaḍiya-nni, rɛenzi, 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 wallah lɛaḍim, qqaɣ-as ki walu wa c-t-xseɣ ca, wallah ma xseɣ-ac-t. Wallah ma xseɣ ad tessiwred amenni. Qa nubali tessawared couramment hakda kda, ad tzawaɛed iwdan s rɛenzi, niɣ s ca n lḥajet nneɣni, niɣ s lɣawɣa, niɣ aṭas n tmesrayin qa tzun, niɣ qa s lluɣa lɛarabiya lɛiwa, niɣ tuɣa, niɣ tmani, u twariɣ manaya-nni wa xawem d-ittis ca, zeɛma bnadem muteqqef, bnadem di lmustawa, bnadem, wallah ma nexs-as amenni. Neccin d aytmatneɣ ina, dima u ɛizzen xaneɣ, qa ad awem-t-ɣir zeɛma di ca n lḥajet, wallah lɛaḍim ila, ac maɛlik ɣa yafeɣ kul lweqfa, ad asen zzati, kul ma ggin lweqfa, a naḥ a nbedd zzat-sen. Illa neccin ad neltazem, teggim ca n lweqfa matalan, kenniw i ɣa yessiwren, kenniw i ɣa yeggen, neccin ad nas, a kenniw ndɛem, a nbedd, a kiwem nfaq tiwriqin-nwem, niɣ a nexza tintin ila axirih. Ḥetta au pire, au pire, au pire, mara neccin wa niwiḍ ca, ayenni wa niwiḍ ca, tafed bnadem, Allah ɣaleb, matalan, wa as-qqanec. Mara twariɣ ad aseɣ, matalan, ar Den Haag, niɣ ar ca n tendint, niɣ ar Bruxelles, niɣ ar Paris, niɣ ar Nantes, niɣ wa ssineɣ. Barcelone. Mara wa zemmaɣ ca, wa zemmaɣ. Walakin mara zemmaɣ ad aseɣ, ad beddeɣ. Mamec tuɣa ntbedda, ntraḥ ntbedda ak yaytmatneɣ, nkessi ijuma nkessi bandira n Tmazɣa, ijuma nkessi bandira n Mulay Muḥend, ijuma wa ɣaneɣ ca wa nkessi ca, ijuma nteggen cciɛarat neccin nḍeffar-iten. Qa bnadem, wa ǧi bu ntraḥ neccin, yeɛni bac mara wa nruḥ ca wa neqqim a nzawaɛ iwdan. Mayemmi zeɛma, mayemmi? Qa ɣaneɣ iḥenjan-nneɣ, a ten-nessɣar, kisen nelha, ɣaneɣ aytmaten-nneɣ, ɣaneɣ ammu, ad neqqim a sidi ad nekc rraḥt i yixef-nneɣ. Bnadem, yeɛni, d wa d lmustawa, qa ḥcuma, yeɛni, ccabab rrifi, matalan, ad naweḍ lmustawa-ya neccin. Qa waǧin twara kenniw, qa kenniw d kenniw, neccin d neccin. Ala, qa neccin marra d ijjen. Yeqqar-as acku tɣa aɛeddis-inu, ad mmiɛen wadan-inu. Mara ntpinṣa ar ammu belli neccin d ijjen, wa ntxesbu ad ntwara i umatneɣ deg ijj n ṣṣura amenni. Ad neqqim jar-aneɣ, ad nessiwer, ad nemsefham, ad ay-tini d awar, ad c-iniɣ, walaw بصوت مرتفع. Wa d yesbu lmuckil. Ha qa nec d Muḥemmed, qmi ntɣima, akka nec. Yeɛni nessawar dimuqraṭiyan, ad ay-yini talla wa kik ttifiq ca, as-iniɣ ta ammu, ta ammu, ta ammu. Yeɛni, walakin, mani negga, ntḥawal ma yemken ad nuya liṣaliḥ itsemma. Uca ɣa negga mizi itkemmar rhada-nneɣ, xmi nsewjad, talla tawah, talla tawah, ɣa negga mizi itkemmar, itkemmar s lweqfa, itkemmar s ttṣawa. Inni matalan lmuɛtaqalin, matalan nḍebbeɛ dllas, iniɣ ljumla-ya wa d ca ammu, qa ca wa teɛjib, la, la teṣbeḥ, ila axirih, ila axirih. Wa nti tbud li aṭas. Waǧibu, yeɛni, voilà, lemɛawana, nexdem jmiɛ, mara wa nzemmar nexdem jmiɛ, akka wa neḥḍa, kini tḥḍam, wa tḥeṭṭam ca, iwa bnadem ad yewc ttiqar i ijjen d wenneḍni, zeɛma ɛla laqal tanita. Mara ca n lḥajet, matalan, une critique, ad tiri benna'a. Ad tiri benna'a, matalan, cnu mec ac-inna Ssi Muḥemmed, iruḥ ɣar ijj n lweqfa, netta yuya-d 500 kilumitr, itwara aytma-s dinni 20 kilumitr, matalan, wa d-yusi ura d ijjen. Ɣasen lmewqif. Walakin tɣima ad yiri d lmewqif, walakin wa yeddikwir ca d ijj n nnuɛ n tazwara-nni di l'internet, d iwaren iɛeffanen. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون di tmesrayin iṣebḥen. D wa d awar. Wa, ad nbedder cwayt lmewḍuɛ-a, lianna qa twari mani rhad xmani. In ca Allah, kulci ṣṣbeḥ. U ntmenna zeg aytmatneɣ tiri in ca Allah, ura nihni tiri ɣasen cwayt, yeɛni. Qa nhar i ɣa nemsefham, d wenni d lḥell. Ṣafi. Ṣafi. Inna-yi, yeɛni, ijj n tawmat inna-c, zeɛma, inna-c siwrem-d x, bjis qa nxina x, siwrem-d x lboycott i Lmeɣrib aseggas-a, in ca Allah, mbeɛd xmi ɣa nqarreb ɣa nkemmer live-a, xas d-ssiwreɣ. Ɣari nec ijj n puntu xseɣ xas d-ssiwreɣ a tawmat Ɛebdellah, mara tsamḥed ayi. Bismillah, wa. Nhar-nni, qa dekni smi neɛna nhar-nni wa si d ljemɛa ura d rexmis wa ɛqireɣ. Qa yemken qa ɣawem rexbar marra, tezrim marra belli qa din ca iḥenjan, ntcekkar-iten d ssaniti, ntcisen zeɛma ijj n, dum ɣayni ɣin, ntqada-ten s waṭas, inni ruḥen ɣar ssifara n Lmeɣrib di Den Haag. Den Haag. Mayemmi xseɣ ad ssiwreɣ x manaya, lianna aǧǧina tuɣa nniɣ d qa lḥirak wa ǧi bu d laṣnam. Wa ǧi bu d ijj n ḥajet qa tebna s uẓru, uca wa tenhezzi. Matalan, yeɛni, matalan, lɛamaliyat cnaw tina, tuɣa wa teggen, tuɣa mas wa twaxerqen di lḥirak. Yeɛni, yemken neccin tuɣa nebda zzay-sent. Fehmet? Wami nruḥ ɣar restaurant-nni, negga din liḥtijaj, negga dinni bloqué, i win-nni, lbarlaman-nni bloqué, nbluka dinni, netta d iɛeyyaciyen-nni tuɣa kis dinni, neqqim-asen din ɣar barra, tuɣa nɣa 10 yid-neɣ, tuɣa nɣa bu aṭas. S limkaniyat timeẓyanin, niweḍ dinni, negga-asen dinni bloqué, naxu bandira, negga cciɛarat, u nɛam a sidi, nzawar-iten armi jjiwnen. Bliḥtiram, wa ǧi bu ca uzawa winat. Min ggin, bellɛen restaurant-nni qaɛ tbelleɛ. Wa, tbelleɛ, wa, tuɣa nɣa din ɣa rebɛa yid-neɣ, wa ǧi bu 10. Muhim, tbelleɛ restaurant-nni, mmusun dinni di ṭṭram teqriben. Bellɛen-d xasen. Mbeɛd wani manay-nni yeffeɣ manay-nni ɣar Lmeɣrib, iwqeɛ-asen din lmacakil, qa teẓrim tahwant xas di Meknas dinni, di lmejlis-nni lbaladi. Iḥenjan-nni ggin manay-nni di Den Haag. Tuɣa nazzus neggi axennuc, sɛa qa teẓrim, dur itnuffa cnu wa ɣada di Paris. Ladrisat qedda wa qedda, ixarwiḍen, winat, nhar aneggaru, yegga xmi yawer, walakin as-nɛawed ɛad, in ca Allah. As-nɛawed ɛad, zi settawent nec traɣiɣ d ssaniti. Marra inni ɣa ǧǧa ca n lmeɛlumat. Marra inni daren nexba d ca ubarlamani, niɣ ca n tbarlamanect, niɣ ca n l'homme politique i d-itqarraben ɣar Lmeɣrib, ixeddmen ak Lmeɣrib, ɣas rexba ad yaḥ ɣar ca n wemcan, itxissa ad ggen dɣi ajj n ccenṭen, mamec ma yegga, ad inraḥen, ad ggen live, a xas d-hwan, ad t-feḍḥen. Taniti d ijj n ccekl d jdid, yeffeɣ-d rexxu di lḥirak, u necc teqtaraḥeɣ-d ijj n lfikra, qa iteɛjib-aneɣ ad naḥ cwit ɣar zdat, ad nessiwel cwit, ad neggu cwit ɣar zdat, necc d Ɛebdellah Rebda, iteɛjib-aneɣ ad nejbed lafkar, ad ntic min xs a negg. Teqtaraḥeɣ ad as-negg ijj n hashtag. Yeɛni di les réseaux sociaux, yeɛni social network, ad as-negg ijj n hashtag, ad yiri d ijjen di Urupa marra. Ad yiri ɣaneɣ ijjen n hashtag, neccin teqtaraḥ-d xawem, ad as-negg hashtag Rif Action. Hashtag Rif Action. Yeɛni s tefransist, hashtag Rif Action. Rif Action attaché. Ad as-negg hashtag. Mayemmi? Li'anna puda ad as-negg logo, qa necc xseɣ ad t-id-saqaɣ di l'internet. Ad as-negg ijj n logo, ad as-naxu. Ad yiri free, yeɛni wenni ixsen, ay wallah, ḥefḍek a tawmat Martin, amenni. Hashtag Rif Action. Ad yiri irseq, ad as-naxu, ad as-negg ttaɛbi'a, ad as-naxu, xenni mani ma yewqeɛ ca ḥaja, mani ma xs a xas nehjem di ca n lbarlaman, niɣ di ca n restaurant, niɣ di ca n taddart, niɣ di ca n wura, niɣ di ca n winat. Mani ma, wenni ɣa yeggen manaya, ad iraḥ s hashtag-a. Maḥend mayemmi ad ssnen nihni, ad ssnen wi ɣasen d-yusin. Liɛlam, la communication, di ttelfaza, di ljarida, di tilifizyu, ad ssnen mayemmi, yeɛni, d ijj n jumla tameẓyant, tessawar-d marra x lqaḍiya-nneɣ. Fhemt? Wa tǧi bu teqqar-asen qa Rrif, qa ammu, qa nasa, qa gizd ammu, qa lḥirak. Yeɛni, d ijj n jumla, waniti d lḥerb di liɛlam. Iwdan ixeddmen liɛlam cnaw, qa tessnem-nni d Greenpeace. Inni umi qqaren Greenpeace, qa ca marra tirin di traha yid-sen, teggen ca n reɛjeb i teggen di tilifizyu, ḥama tura di dhad. Ḥama tura di dhad, ca ssawaren x lqaḍiya-nni-nsen. Bessif xasen xenni liɛlam, les médias, ad ssiwren x lqaḍiya-nni. Li'anna qa teggid-asen d ijj n winat. Wenni ɣa ǧǧa ca n liqtiraḥ nneɣni, puda ad t-id-yegg, neccin wani tuɣa nessiwer d cwiṭ lax Ɛebdellah. Nenna zeɛma as-naxu, yeɛni cwiṭ yuɣ-d Rebbi d ijj n ḥajet taṣebḥant, u netta ad tzaywem, ad tarzum, ad tarzum, ad tarzum, ad tehtemem zi manaya. Qa teggem ijj n, yeɛni, teqriben ijj n lxedmet n lmuxabarat. Fhemt? Qa lmuxabarat min teggen, qa traḥen rezzun tseqsan waha. Fhemt? Rezzun tseqsan, kif kif. Wenni issnen ca n ijjen di ca n wemcan, puda issen ca n ijjen. Matalan, inni ixeddmen di sécurité di les hôtels. Qa tafem daysen laḥrar. Xayri d aṛumi. Ad tseqsid, ad as-tinid, voilà, qa hamamec, hamamec. Mara ufid ijjen ixeddem d icufan, icufan luxe, inni kessin, inni kessin ṣḥab ccexsiyat. Tiḥuna, reqhawi, les restaurants, winat, mnan d ad yetseqsa. Ad yetseqsa s ijj n ṭṭariqa, ad yiri, zeɛma, wa tǧi bu, ad iraḥ ɣar uɣembub, ad yesteqsa cwiya cwiya. Netta wenni qa wa s-dari rexbar mi yetseqsa. Puda ad tejbed lmeɛlumat, ad tessen min ɣa iweqɛen, ad tessen i tsawent, bnadem ad yesmun kis ɣar tnayen niɣ traha n imeddukar-nnes, u nhra ma yegged ad ira ɣar laḥrar deg nni, la. Ad yesmun ɣar tnayen niɣ trata, ḥama tura dduqzen da kis dinni, ad s-d-ggen Rif Action, Rif Action, ad t-id-yegg di live, ad t-id-yaxu, neccin ad s-negg partager, ad nefḍeḥ baba-s. Manaya, yeɛni, d lfikra, ijjen zi ṭṭarf puda ad t-yexdem, tehwen, wa teḥdiji la ddeɛm, la llejna, la lijtimaɛat, la walu. D manaya, ad s-jjeɣ lkalima i lax Ɛebdellah, yemken ad tiri. Iqsed ɣir bayna qawsayn, ijj n ttaḥeddi i iberlamaniyen urupiyen, danita di Hulanda, d Belgique surtout, d iberlamaniyen d'origine imaziɣen. Xseɣ a sen-iniɣ ttḥeddiɣ kenniw, Nhar n 28, ad tasem, akineɣ teggem lweqfa-nni d lmasira-nni. Ad tasem dinni, ka d irifiyen, ka d irupawiyen, ka d insaniyen, lianna neccin min aɣ-ithimman d linsaniya. Xmi nessawar x iberlamaniyen-nneɣ, waǧi bu ixs ad yini belli neccin nexs inaw, nexs bu yinin, la, minzi nihni ssnen ktar x Arrif zi min ssnen Kati Piri. Fuad issen ktar. Wenneɣni issen ktar, minzi ṭṭawan Arrif, ɣasen familya di Arrif, ssnen mliḥ Arrif, yeɛni ddusi, nihni t ɣa imitrizan, nihni i d as itsemma, yeɛya tessen tmeṭṭut-nni, netta issen ktar d manaya, u qqaɣ-asen, araḥet-iw, akineɣ teḥḍam, wa neqqam ca cnawma-nni mamec inna, la qa ṭraḥeɣ dinni, qa nnan-ayi ict-tnayen niɣ ijj n trata. La, tawmat, araḥ-d, tas-d i jumuɛ nneɣni, tas-d i jumuɛ nneɣni, ila axirih, wa days walu, d manaya. Nec qqaɣ-asen belli neccin marra d irifiyen, tuẓ-d lfurṣa, qa kulci iɛeddu, qa kulci tisejjel ttarix. Aṭas n yiwdan qqan-ac, qa fran ad iraḥ ɣa mezbalat ttarix. Qa bac ad traḥeḍ ɣa mezbalat ttarix, ixeṣṣ ad teddu mezwar ttarix. Porque, yeɛni, nec mac twariɣ maci, yeɛni, awar-nni, nec wa d-iteɛjib ca, walakin qqaɣ-as, imma tadfed ttarix, imma wa t-tadfed ca, teqqimed ɣa barra. Iden, teṭṭeḍ lfurṣa, gget cwayt fus-nwen, aset-iw ɣarneɣ, aset-iw matalan, din lmasira, aset-iw ɣar zzat, iwa sidi, mara din ca n tmeṭṭut taberlamanct tura nettat, niɣ txeddem di ca n lwizara, niɣ txeddem di ca n, ad tas akineɣ tcarc dinni, waǧi bu, manaya, nneɣ waha neccin ka dḥiwen, iwdan itnekkaran ɣa 5 n ṣṣbeḥ xeddmen tamara, bac asen-tzayed ayenni n yumayen niɣ 3 iyyam, ad ṭṭfen abrid ar Hulanda, ad ṭṭfen abrid, nihni ɣa ǧǧa les moyens, nihni ɣa ǧǧa zemman ad qessen billet n ṭṭiyara, waxxa isekka 400, 500 euro. Neccin qa nxezzar, nec nrezzu, ma yaxeṣ, ma yammur, ruḥ da, ruḥ diha, ruḥ diha, ila axirih. Ɛawnet-aneɣ, aset-iw beddet akineɣ, ɛla laqel. Inna ca beɛda wenni t-innan, tict isu buɛerres, ura taɛewra. Mayemmi tma tɣimam di waxmi wa teǧǧim ca, aset-iw beddem akineɣ, Allah ixellikum. D manaya ɣa iniɣ x tarbiḥt-ayi. U ad as-geɣ un complément di manaya, tawmat Ɛebdellah, xmi yeqqar ammu, yeqqar-asen iberlamaniyen zeɛma, yeǧǧa laṣel-nsen d arifi, qqayen da di Urupa, zeg ij n jjihet, yeɛni, waǧi bu qa yeqqar-asen araḥet-iw, qa nessen kenniw, qa kenniw akineɣ, niɣ zeɛma qa yetɛaraḍ xasen. Maḥend lkalima-nnes wa ttaḥ bu, wa ssefhem ca belli zeɛma s ij n ṭṭariqa nneɣni. Nec ssneɣ tawmat Ɛebdellah n thar tfuarti di manaya. Quelque part, qa itegg-asen-d, yeɛni, itwejjeh-asen-d lmes'uliya-nsen. بطبيعة الحال. Itegg-asen tisit. Iqqar-as xzar deg uɣembub-nnec amin teɛnid. Fehmed? Yeɛni, quelque part, ifeṭṭeḥ-iten-d. Maḥend ad nessiwer nican. Ifeṭṭeḥ-iten-d, u ɣas lḥeqq 100% deg wawar-a, mi texṣa daɣen puntu-ya, lianna qa twari ca marrat iwdan, sini min yeqqar waniti, qa itraɣa-d x iberlamaniyen, nec nessen-ihen belli nni d imexzaniyen, walakin neccin nrezzu zi s tsawent, ad neqqar manaya. Ad ssnen belli qa nɛerra-asen-d rexbar, belli nessen kenniw min teɛnam, mara texsem wa daxem d-neqqar manaya, araḥet-iw-d ɣar ssaḥa, araḥet-iw-d ɣar lmidan, dafɛet x ttarix-nwem, dafɛet x min di kenniw tuɣa. Lianna ura kenniw ṭṭawa irifiyen, tusim-d ɣar Urupa, tusim-d da, mi tusim ɣar Urupa, tawrem-d zi jjuɛ, tawrem-d zi uɛmud, tawrem-d zi listiɛmar, tawrem-d zi lqemɛ. D manaya, xas da, yeɛni, d manaya, ura nec d wa d lqesd-inu, yeɛni, positif. Waǧi bu xeṣṣ-iten ad adfen ttarix, waǧi bu ad qqimen barra. Manaya. Manaya, waǧi bu, ṣafi, ayenni. Ɣar ij lmuḍuɛ nneɣni, a tawmat Ɛebdellah, mara d isamḥ ddayes, ad t-jebdeɣ. Nec iteɛjib-ayi aytma suytma ad tiri ad ssnen cwayt lmawaḍiɛ i d-itbanen cwayt ammu lkawalis, niɣ, fehmed? Ixeṣṣ ad ssnen min itewqiɛen. Daniti ɣarneɣ di Fransa, ɣarneɣ daniti ij n ljemɛiyya, qqan-as جمعية العمال المغاربة بفرنسا. S tefransist qqan-as l'Association des travailleurs marocains de France. Ljemɛiyya taqdimt di Fransa, yemken ad tiri ɣas ca n 40 sna. Ljemɛiyya-ya, neccin daniti xuṣuṣiyan di Strasbourg, nessen-itt, u nessen min teɛna, u nessen min tsekwa. U iseggusa, zeɛma, yeɛni, xur lweqt iɛdun taneggarut, wa, yeɛni, ssuq-nsen yexwa ci ḥaja. Maḥend ad nini ḥaqiqiyen. Ssuq-nsen yexwa, ɣasen la base-nsen min ɛnan tuɣa d ṭṭalaba-nni d-yusin zi Lmeɣrib d iqdimen, tuɣa di l'UNEM, inni ssnen les syndicats, les étudiants di Lmeɣrib, winat usin-d daniti. Iwa qqim ddafɛen x lɛummal, winat, ddafɛen x inni wa ɣa tǧib ccwaɣel, ddafɛen yeɛni, mani ma tufid ad tafed. Walakin lmilef-nsen ameqqran, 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 hiya d Falasṭin. Hiya d Falasṭin, mani ma ufid Falasṭin tafed-ten dinni. Walakin mara, xuṣuṣiyan di Fransa, ẓrin lḥirak, ẓrin min yuqɛen, winat, resxen cwiya di lḥirak. Mayemmi days resxen? Lianna nihni ssnen ixef-nsen wa ɣasen bu lqaɛida n ljamahir ccaɛbiya. Yeɛni, quelque part, ɛezzun cwayt, ɛezzun cwayt la base populaire. Qa teẓrim nihni iggin manaya i Célia, deg uqiḍun-nni n Paris. Qa teẓrim belli nihni i s-d-iggin visa i Célia, qa dinni. U nec xseɣ manaya ad dénoncer-ɣ, lianna nhar-nni da, tuɣa ɣari nec ẓriɣ ijj n ssiyid, ijj n ubarlamani, ɣari kis rendez-vous qa nxeddem cwayt, qa ad naweḍ ɛad ɣa manaya. Walakin nec qqimeɣ kis 5 minutes, netta yenna-yi min teɛna la TMF. Yenna-yi min teɛna. Nniɣ-as nec qa d ljemɛiyya, nessen-it. Yenna-yi walakin qa teggen ijj lmejhud d ameqqran, qa teggen ijj n lxedmet, ijj lmejhud d ameqqran, traɣan-aneɣ, tekkskan-aneɣ tibratin. Ɛezzun ad ssiwren di lḥirak, di lbarlaman urupi, d wina. U tnebheɣ nec aytma d wisma marra inni daɣ d-ittsran daniti, ixeṣṣ lmeɛlumat-a ad tt-ssnen belli qa dinni ijj n lxedmet tejhed, u ljemɛiyya-ya, neccin ntḥarab-it daniti di hendint-a, wa tt-nɛezzu ca ad tnix uɛra n lḥirak, lianna nessen neccin lmeṣlaḥa-nsen mani teǧǧa, nessen mani ǧǧa les anciens présidents, inni tuɣa iḥekmen di la TMF mani ǧǧan rexxu, qa-yen xeddmen di reqṣar n lmalik, qa-yen xeddmen di lmu'assasat ḥuquq linsan di Lmeɣrib. U neccin nessen mani yeggwa manaya, u ntḥarab-iten, u nec ɛezzuɣ marra inni da itɛicen di Fransa ad ssnen manaya, u ixeṣṣa ad zzi-sen ggen très, très attention, lianna ɣasen cwayt n limkaniyat, ɣasen ṣalat, ɣasen les locaux, ticcen llejnat ad qqimen di local, ticcen-asen remfataḥ, ticcen-asen winat, walakin qa ɣasen ijj n lfikra, yenna-c s tefransist derrière la tête, ɣasen lfikra-nsen, wa hiya xsen ad menɛen lḥirak di Fransa, qa ggin ijj n lmejhud d ameqqran, la di Paris, la di Strasbourg, xsen ad menɛen lḥirak, ad t-ssuyɛen nihni mamec xsen, lianna tasen-asen-d ssiha lawamir zi ginat, zi Lmeɣrib. D manaya i xseɣ ad iniɣ, ɛeqret mliḥ, ɛeqret mliḥ x manaya, qqaren-as l'Association des Travailleurs Marocains de France. Adfet ad texzam min teɛna ljemɛiyya-ya, ad tessnem iwdan i dayes, ad tessnem min xeddmen, min ɛnan, neccin min xeddmen nitni, wa d aɣ-iseǧǧeḥ ca neccin i Arrif-nneɣ, wa iseǧǧeḥ ca i lḥirak, ɛemmas i ma rrin-d rexbar i lḥirak, ɛemmas i ma rrin-d rexbar i Arrif, niɣ i ttarix n Arrif. Muhim rebda, nihni lmeɛraka-nsen wa teǧǧi bu x Arrif, nhar-nni da, mamec temsa, nihni tehtemman zi manaya, qa xeddmen di lkawalis, ɛezzun ad qeǧǧqen ɣer les organisations, ɣer lmu'assasat, ad ssiwren di Arrif, ad qeǧǧqen, lianna nihni qa ɣasen ljemɛiyya. D manaya, zeɛma c tnebheɣ aytma s uytma zi manaya, ad ssnen min ɛnan, ad ten-nefḍeḥ, wa teǧǧi bu ad ten-nefḍeḥ s ijj n ṭṭariqa wa teḥri. Yeɛni, muhim, ad zzi-sen neg attention, mani ma ǧǧa qarrben da di Fransa, ixeṣṣ bnadem ad zzi-sen yeg très attention. Aywa, lianna neccin, qa yenna-t Naṣer, yenna-c لا للدكاكين السياسية، لا للجمعيات الاسترزاقية. الجمعيات الاسترزاقية. Iwa qa d wa d lmuḍuɛ manaya-nni, nec zeɛma tuɣa xseɣ ad ssiwreɣ di manaya, c'est très important. Voilà. Voilà, ad iniɣ. Daniti di Strasbourg ɛawtani, aytma s uytma. Qa daniti ijj n lqehwa di Strasbourg, tmunan dinni Imaziɣen, Irifiyen. L'aɣlabiya, aɣlabiya ḥenjan i dinni ttaḥen, d Irifiyen, d Imaziɣen. Nec tuqara-yi-d ca marra ttaḥeɣ dinni, walakin nec wa yi-teɛjib ca aṭas umcan-nni, ttaḥen dinni ḥenjan tiraren rkaṭet, winat, patchi, wa ssnen min txawḍen. Tfurrujen dinni di tcamma, Winat, necc tfaj'eɣ. Tfaj'eɣ nhar-nni, udfeɣ dinni, ufiɣ netta min yeɛna umcan-nni? Umcan-nni d, yeɛni d nnadi. Nnadi n tcamma. Wa ǧi bu d lqahwa n ijjen. Club, c'est ça ? Wa ǧi bu d lqahwa cexṣiyya n ijjen igg tḥanut-nnes niɣ lla. D nnadi. Nnadi niɣ ljemɛiyya. U ɣas lasas-nnes jemɛiyya. Oui. Yeɛni tɛawan-it ddewla n Fransa, ticc-as cwiyt n limkaniyat. Cwiyt n ddeɛm. Zi ɣa tsmun iḥramen-nni. Muhim, twariḍ Imaziɣen taḥen dinni, lqahwa, atay, rkaṭet, manaya qa tmujed di Urupa marra, qa tessnem imḍabbi lmuḍuɛ-a. Walakin mani d awem-d-ggaɣ, ufiɣ dinni lbank ttijari Wafa Bank. Ufiɣ-ten din, ɣa tmeddit. Ufiɣ-ten dinni, ggin dinni ṭṭabra, ggin dinni lista, tsejjalen iwdan, ggin dinni lafita, aqa-tt ɛad dinni lafita-nni. Lafita-nni, aqa-tt ɛad dinni, wellah ma kksen-tt. Walakin, necc tfaj'eɣ zi manaya. Mayemmi ad awem-d-jebdeɣ lqaḍiyya-ya, yemken as-tinim min da ɣ-itɛawad waniti, qa mani aqa-t ɣa jjin di Strasbourg, necc ɣ-ithimmi. Lla. Belɛeks. Manaya ithimma-yaneɣ marra, li'anna taniti d lxuṭṭa i zi ixeddem lmexzen. Qa neccin tuɣ d Ṛebbi wa ixeddem, qa ixeddem. Mayemmi rexxu d aɣ-d-ittas iqseḥ, mayemmi d aɣ-d-yusa yuɛar, ad nadef ɣer lmu'assasat, ad nejbed aytmatneɣ, ad nessufeɣ ɣer zzenqet, li'anna lmexzen ixeddem. Min zi ixeddem? Ixeddem s manaya. Ixeddem ɣer qhawi. Ixeddem di tmezidawin. Ixeddem di ggina, di nnadiyat, di muhim, di les associations. Nufi-ten dinni a sidi, traha yid-sen, ggin karbaṭat, zeyyan ammu, zeyyan dinni, karbaṭat-nni n Lmeɣrib, qa twariḍ itwessgen, itissiqen, teggent ammu, nufi-ten dinni, tsejjalen iwdan. Ara ḥedd ad tarzmeḍ leḥsab ɣer lbank ttijari Lwafa Bank. Necc a aytma ad awem-fhimeɣ. Inni tuɣin dinni 30, 40 n yiwdan, tira n lkarṭ, qa wa darin lexbar. Wa necc ad awem-fhimeɣ. Neccin qa ɣaneɣ lmuxtaṭafin, ɣaneɣ iwdan qqayen di reḥbes, tmettan, tɣiman x tziyat, qqayen dinni tmettan s jjuɛ. Sɣiman-ten, samḥet-ayi, sɣiman-ten. Lɛailat, aqayen g ij lɛadab d ameqqran, neccin aqaneɣ g ij lɛadab d ameqqran, cki tas-d lmexzen, itɣima k ij d lqahwa, yarẓem-ac leḥsab ɣer lbank ttijari Wafa Bank. Min yeɛna lbank ttijari Wafa Bank? Hiya ddewla n Lmeɣrib. Manaya, necc qqareɣ-awem-t-id, ma ḥedd ixess ura kenniw ad tnebbhem zi manaya. Qa ca n marrat ntɣima wa ntarri bu lexbar. Walakin kulci, kulci ɣas lmuɛalaqa, ɣas lmuɛalaqa. Kulci. Kulci irseq. Itxess ad tnebbhem zi manaya, ɣawem lḥeqq a sen-tinim axawem kkan ssenni. Necc min ggiɣ ak ssid-nni? Necc ruḥeɣ ca ssiwreɣ ak wenni ixeddmen ɣer lbank ttijari Wafa Bank. Ruḥeɣ ɣer bab n lqahwa-nni. Li'anna necc ssneɣ ula d ljemɛiyya. Nniɣ-as ɛedda cini. Nniɣ-as ina, ma qa ɣasen daniti ca n l'autorisation ad ayrin? Ma ɣasen daniti ca n l'autorisation, ma teggen kiwem ca n sponsor? Ɣawem ca n contrat kisen? Inna-c walu. Inna-c walu, wa ɣaneɣ walu. Nniɣ-as min da teggen? Inna wa ssineɣ, yemken ca n nhar ad aɣ-d-ucen ca n computer, ad aɣ-t-ucen cadeau. Nihni tasen teggen-ac l'idéologie di rwesṭ n lqahwa, ma ḥend ij n nhar yemken ac-d-ucen computer. Aqawem lxuṭṭa n ddewla. U manaya qa teggen di Urupa marra. Ad taḥem ɣer tigezza, ad tafem din tiwriqin n lbank ttijari Lwafa Bank niɣ lbank cceɛbi, ad tafem din resqent. Ad taḥ diha, ad taf ɣer mzida, ad taf din resqent. Ad taḥ ɣer lqahwa, ad taf din resqent. Manaya ixess ad tḥarbem, ay aytma. Manaya ixess ad tḥarbem, u manaya marra, marra zemmaten, g ijjen ijjen. Nehra ma henni das lḥirak, niɣ zzefzafa, niɣ wina, ina-s a tumat n cciqan usdaniti, nazem sur lqahwa tranquille. Kkes-xaneɣ ssaniti manaya. Mana degga. Ussaniti qa qqareɣ-awem, qa ziti uccan cini haka lqahwa-nni, li'anna nnadi-nni d ljemɛiyya. U ljemɛiyya-nni tɛeyyeq. Nessen-iten nxu di Strasbourg, tirani ij n ddur, nubali, wa iḥri. Ziti ucca kis nerhi. Ɛeyqen da di Strasbourg, A kisen nerha, ad raḥeɣ ɣar l'adjoint au maire, wenni yetkelfen zi jjihet-nni n l'ILZO, a kis rhiɣ, a kis ssiwreɣ x manayenni. Ad feḍḥeɣ babahum. 200 euro nni teggen di jjib zi tmeddit ɣar tmeddit, wellah ma nekkes-asen-t ass-nni, mara wa d-ɛqiben ɣar ubrid. Tiqhawiyin, imucan-nni xsen ad irin nneɣ neccin. Neccin i ɣa yirin, neccin i din ɣa yirin, lianna mayemmi, neccin ɣaneɣ qadiya. Mayemmi neccin, mani ma ǧa n qahwa, mani ma ǧa n nnadi, mani ma ǧa n tmezgida, aqa-ten lɛiyyaca. A xas tarzud, ad tafed lɛiyyaca. Mayemmi? Mayemmi neccin neṭṭes ar ddaraja-ya, mayemmi? Qa tiri ijj n ddur d ameqqran. Tiri ijj n ddur d ameqqran. Cnaw tikedfin? Qa xeddmen. Cnaw tikedfin? Tik, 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 qa xeddmen. Neccin ḥama nessufeɣ-d lmasira milyuniya, a s-nini qa negga? La. Kur ijjen ad ikka, ad ibedd x iḍarren-nnes, a ten-iṣeddeɛ, wa ten-itejji. Manaya aṭas. Ad traḥed ɣar lqahwa tafed din lmalik? Ad traḥed ɣar mzida din tafed lmalik? Ad traḥed ɣar ssuq ad tafed din, jemɛen tmenya di mzida? Mana degga? Ruḥ Ɛebdellah, samḥ-iyi. Bac iniɣ, surtout timezgida matalan, lmulaḥaḍa وهو أنه ɛemmas ma nnan: اللهم إن هذا منكر. Nihni min neqqar, min iqqar ddin. Maci muckil, wa tusi bu lfurṣa, walakin tusi-d lfurṣa, wa s-neggi bu leḥsab. Maɛlic, ad nini awar-nneɣ ura neccin. Timezgidawin, mi twaran lmunkar itewqiɛen di Lmeɣrib, matalan, min nessawar x Lmeɣrib, ikmer. Laṭlas, Arrif, ila axirih, kulci بين مزدوجتين Lmeɣrib. Wa qqaren ca: اللهم إن هذا منكر. Min iqqar ddin? Iqqar-ac: من رأى منكم منكرا فاستطاع أن يغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Nec wa ssineɣ, walaw ḥetta بقلبه, wa ssineɣ ma teggent niɣ lla. Xmi d ɣa yas dinni liman. Matalan, issen min itewqiɛen manaya, mac msawa qqaren: اللهم إن هذا منكر. Mayemmi tɛeddaben iwdan-a? Matalan, lqlila, lqlila ad inin a weddi, madam iwdan-a qqayen di lmeḥkama, qqayen di rḥebs, ila axirih, wa ten-tɛeddibem ca beɛda. Ad as-inin a weddi qa lɛadab, qa wenni lɛadab, lmas'ala-nni ilahiya n Sidi Ṛebbi, wa ǧi bu lɛebd ad iɛeddeb bnadem. Cnu mec asen-teggen rxu? Yeɛni wa qqaren walu, qqayen dinni tẓaǧǧan, ad texzad nɛam a sidi inni dinni lfuqra-nni, temsay lfqih ila axirih, tafeḍ ɣar-sen ifassen tiɛdudin i wa sidi, tetten, ssen, qqayen dinni ma mec-nni cikmer, ma mserq irkisen di can ssuq, ɛemmas a cin qa ntegg lmedrasa. Cnu nniɣ-asen, nniɣ-as, ɛemmas kenni wa teggem lmedrasa, ɛemmas ad tesɣam mathématiques, ɛemmas ad teggem physique chimie, ɛemmas kenni wa teggem ddurus, kenni rebda tbennam tamezgida. Timezgidawin, mliḥ, ṣebḥent, walakin mayemmi wa teqqam ca: اللهم إن هذا منكر؟ Mayemmi wa tnehhim x lmunkar? Mayemmi wa teqqam kalimat ḥeqq, matalan, di tmezgidawin? Lianna timezgidawin-nni xeddment i rmexzen. Timezgidawin-nni xeddment i rmexzen. D manaya, bixtiṣar. U manaya, yemken, deg wussan ad d-igguren, a s-nxeṣṣeṣ ijjen, in ca Allah, a s-nxeṣṣeṣ ijjen, ḍaruri, ḍaruri. Ijjen mubacir, mecna wanita. Ḍaruri. A xas nessiwer, a nexza yemken ḥetta aytmatneɣ min ɣa yinin, walakin d lmewḍuɛ muhim, yeɛni a xas nessiwer, a nexza marra iwdan min xas qqaren, aqbur ki deg mara nesqaḍ x lmunkar, mara nesqaḍ, mani teǧǧa linsaniya, mani teǧǧa? Qa wa ǧi tamezgida traḥeḍ ad tẓaǧǧeḍ, ad tedɛiḍ lmeɛruf, niɣ a c-yini, a s-tiniḍ mac tuɣa. Tuɣa tẓaǧǧiḍ, mac msa tɛeṭṭaḍ, c-yini qa tuɣa dinni ṣṣadaqa. Mi ɣa tseqsiḍ wi tuɣa din, ac tɣir tuɣa din ca imeḥḍan u ɣar-sen min ɣa ccen, niɣ ca n yiwdan d lmuhajirin u ɣar-sen min ɣa ccen, teggen ficta di tmezgida. Yeɛni smunan teggen din amensi. Yeɛni, nec seqsiɣ, ɛawed seqsiɣ, qqareɣ-as wid-nni, seqsiɣ lacxaṣ. Marra s mandat-nsen, marra s lmedxul-nsen, marra s kulci, wa din tid bu ca n ijjen 11. Seqsiɣ cḥal i ɣa tɣasṭam, inna-c a sidi, ɣasṭaɣ dinni ca 500 uru. Qa iwdan tmettan di Arrif, qa iwdan tmeqqiten tesmeḍ. Iwa beɛda, ḥawlet ma amken, wa tɛemmimeɣ ca, من طبيعة الحال. Iqder ad yiri ca n tmezgida, niɣ ca n ḥaca tegg cwayt zi manaya, walakin ɛla lɛumum, ntwara annahu timezgidawin-a d lmarakiz n l'endoctrinement, yeɛni ttenwim. Ṭaḥen din iwdan, qqaren-asen qa kulci mliḥ di Lmeɣrib, qa kulci, qa lḥemdu lillah, qa tintin, qa kulci kda kda. Netta wa ǧi ca amenni. Netta wa ǧi ca amenni. Din iwdan, nɛam a sidi, qa-yen di Arrif rxurxu, di Laṭlas rxurxu, tmettan s tesmeḍ. Mi ɣa tafed iwdan tmettan s tesmeḍ deg ijj n tmurt, tessend illa din lmuckil. Iden, ma yeǧǧa بالتي هي أحسن؟ Mani yeǧǧa ad tɣeyyred lmunkar? Mani yeǧǧa كلمة حق، matalan? Xas yudef zef كلمة حق. Inn-asen كلمة حق, kkin-as-d ssa, kkin-as-d ssa, kkin-as-d ssa. Yeɛni, ami d as-ggin lfex, ظلما وعدوانا. Yeɛni, ḥetta netta, wa yeggi ura d ijj n lḥajet. Ula d amenni. Insan musalim, insan d amesrem, insan ṭahir, insan mmi-s n lɛaila, s baba-s, d yemma-s, kulci, wa ǧi netta waha. Iden, tamezgida nhar-a, ddawr-nnes mara wa tiri bu ddawr-nnes insani, ad ggen cwayt zi min yeqqar ddin, bac ad nhan x lmunkar, bac ad ssiwren cwayt x lmacakil itewqiɛen, ḥima tafed, ad ḥawlen ma yemken ḥetta nihni ad sahmen. Walakin ssukut ad teggen, wa ǧi ca amenni. Voilà, nexs ad iniɣ. Qaḍiyat Muḥend Uɛeṭṭar, ccix, aytmatneɣ ɣa d-ittabaɛen, ntcekkar-iken s waṭas, ntcekkar-iken s waṭas, s waṭas, s waṭas, mutabaɛa kina ɣ teggem, neccin tuɣa tnaji qaɛ belli kina ɣ d-adfen lɛadad n aytmatneɣ i ɣ d-itferrujen daniti, d yessetmatneɣ i ɣ d-itferrujen daniti. Nec, lmuhim, zeɛma, ca marrat qqaɣ-as, subḥan Llah. Ferḥeɣ aṭas armi nzemma nessiweḍ tabrat-nneɣ ar lɛadad-a n yiwdan. Ijj n puntu d aneggaru xseɣ labudda xas nessiwer, lianna qa yeggwa-d lɛuṭla. Qa yeggwa-d les vacances. L'aɣlabiya n aytmatneɣ i d-issawren di llayvat qqan-d awar-a, walakin nec xseɣ as-d-ɛawdeɣ ura nec. Lianna mayemmi, nec qa ẓriɣ marra qa ɣaneɣ familiyat, winat qa sujjaden. Ẓriɣ iwdan sujjaden. Sujjaden, biyit n ṭṭiyara, xellin xsa ad tqessed cwayt zij, lianna qa itiɣraq, qa ggas amu, ggas amu. Ixeṣṣ kenniw ɣa tessnem ijj n lḥajet waha. Ad awem-t-id-nini, yeɛni s ijj n ttawaḍuɛ, ixeṣṣ kenniw ad tessnem ijj n lḥajet, wa hiya ddewla-nni, mi zi tessuyar lɛesker-nni, mi zi tessuyar lmexzen-nni, mi zi tessuyar ddiwana-nni, kenniw itrajan, ḥesben kenniw d izan di ddiwana, wa ssineɣ nec ijj urifi, wa ssineɣ ijj n trifect, xmi tɣa terqid, ac tɛawen min xas ikkin di ddiwana. Ad tmelled rhad-nni. Wenni ɣa terqid, ad ac-yini, aḥeqq ad ac-yini, qa awḍeɣ ɣa ddiwana, qa ha min da yeggin, qa ha min da yeggin, qa ha min da yeggin, qa menɣeɣ kis, qa ggiɣ-as amu, qa ggiɣ-as amu, qa ggiɣ-as amu. 8 tenwem, zi ɣa tqessem ṭṭiyara, 8 tenwem i ɣa tawyem ɣa Lmeɣrib, tinni i zi kenniw tqemɛen. Tinni i zi kenniw tacaɛen. Tinni d tmenyat i zi kenniw tarran kenniw d lɛabid. Ɣa tawḍeḍ ɣa ddiwana, subḥan Llah, taniti marra njarreb-it. Ad tawḍeḍ ɣa ddiwana, itadef-ic ijj n lxuf. Ad tini cek xmi teksid ɣa-c din ca n kukayin, niɣ ca ḥaja, cek wa ɣa-c walu, cek tiwid tarwa-nnec, teksid yumayen n ubrid, tamara, cek ad tawḍeḍ dinni, itadef-ic ijj n lxuf. Netta wenni, qa s tmenyat-nnec i zi ac-itegg amenni. Mamec, ar mermi? Ar mermi i ɣa neqqim necci, nqebber manaya, ur nzemmar necci ad neqḍeɛ cwayt? Ca ad am-qqareɣ ca u taḥet ca. Ad am-qqareɣ ca u taḥem ca ɣa lwalidin-nwem. Ad am-neqqar ca u taḥet ca ɣa wenni ɣa teǧǧa ca n ḥenna-s, niɣ ca n jeddi-s, niɣ ca n učma-s, niɣ ca n uma-s. Qa wa tzemmar tqeḍɛed wa itiḥ ca. Wa yeǧǧi. Walakin bnadem ad iḥawer. Ad iḥawer cwayt. Ad iḥawer. Ad yiri un consommateur responsable. Mamec qqaren s taɛrabt, a xuya Ɛebdellah? Consommateur responsable. مستهلك، يعني مسؤول. مسؤول. يعني يستهلك بمسؤولية. Nec mara tuɣa nwiɣ ad ggeɣ aḥuri, ad ggeɣ yaziḍ. Mara tuɣa nwiɣ ad ggeɣ urar, wa teggeɣ ca. Niɣ ad ggeɣ ij umensi, ad ggeɣ ij n tinat, ij n tebqect n seksu, seɛdu. Mara tuɣa nwiɣ ad awiɣ 4 melyun, ad awiɣ ɣa 2. Yeɛni tɣast-as leɛqel-nnes cwiya. Mara tuɣa nwiɣ wa ɣari bu lḥel nneɣni mamec ɣa ggeɣ ad raḥeɣ, ad raḥeɣ, walakin ad raḥeɣ s ij n lḥuzn a tawmat-inu. D manaya, ixs ad awem-iniɣ, tabrat-inu, ixs bnadem xmi ɣa iraḥ dinni, ad issen ixef-nnes belli qa tmenyat-nnes, qa ha mani ggant. Qa wa zemmaɣ ad tinid lla, qa ad raḥeɣ ad ɣas taɣ ad ggeɣ. Ad inin iwdan wa ɣasen ca. Wa zemmaɣ ca. Lɣalaṭat tuɣa ntegg-it, negg-it marra. Xmi ɣa naḥ, nexs a nbarreɛ. Wata d lɣalaṭ d ameqqran. Awwalan, mara tbarreɛt x aytmac-nni msakin qa qqin dinni winat, qa wa iḥri ca. Wis tnayen, x uzgumi d-ikka lḥirak, menɛen-aneɣ aytmatneɣ, ggin-ten di reḥbes. Inneɣni qa ggin xasen rɛeskar yammu. Aɛmud, kul nhar. Cekka tawḍ ɣer ddiwana tecc d aɛmud. Marra manaya s tmenyat n uma, ay aytma. Marra manaya s tmenyat n uma. Sneqset cwayt, Allah yerḥem likum lwalidin. Qa lḥayat wa teǧi bu d macca waha, wa teǧi bu d aɛeddi s waha. Qa manaya wa bnadem. Mara nessenqes xasen, xenni ca ad ẓan min ɣa iweqɛen. Mara nessenqes xasen, niɣ mara wa nuḥ ca qaɛ qaɛ, nec qqaɣ-asen uni izemman, uni ɣa ǧat izemma, wa itiḥ, xucen aw nec, nec ad awem-iniɣ nican, nec wa ɣari di min ɣa ggeɣ dinni, lianna nec yemma qa-t ɣari da. Uni wa izemman, uni izemman, samḥet-ayi, uni izemman wa itriḥ, wa itiḥ ca. Walakin uni wa ɣa ǧi bu lḥel nneɣni, ad iraḥ. Walakin aytma ad issedḥa. Ad isirin cwayt idammen. Ad issedḥa, ad iɣasta drus. Ad iɣasta drus. D manaya, u ncallah wa itiri ɣa rxa, nec qrib da qqaɣ-awent. Qa niweḍ ɣa ij n ddaraja tuɣa wa t-nenwi. Niweḍ ɣa ij n nnatija tuɣa wa t-nenwi. Ixs a kenniw a tirim tferḥem zi min negga. A tirim faxur, yak s-qqaren faxur. Wa tiri, wa faxur. Tiri faxur. Steɛṛeft. Wa tiri faxur zi min negga. Negga ij n ḥajet tameqqrant, nessiweḍ manaya ɣa ij n ḥajet tameqqrant. Samḥet-ayi. Nessiweḍ manaya ɣa ij n ddaraja tameqqrant. Lḥemdulillah, qa rxu qa tura tiwura ad aẓment cwayt cwayt. Lbarlaman Urupi waxxa wa yaẓem mec nexs neccin, qa ad yas ɛad ad yaẓem, tuɣa ibelleɛ qaɛ, rxu qa yaẓem cwayt. Xas a nemmen xas, maḥend ad yaẓem s ij n ṭariqa i nexs neccin. Ixs a kenniw a tirim faxur, xmi tiri ca n lweqfat a traḥem. Xmi tiri ca n lmasira a naḥ. Xmi tiri ca n ḥajet tneffeɛ Arrif-nneɣ, a ɣas naḥ. A t-negg. Zi s a t-taweḍ, ncallah, wa itiri ɣa rxa jar-aneɣ, a niri marra d awmaten. Iwa, mara ncuyed Ṛebbi qa cek rhad-inu ikemmer. Ar ijumar nneɣni ɣa d-nɛeqqeb, ncallah. Ima lla mara ixs-it a tinid ca ḥajet, tawmat Ɛebdellah. D manaya waha, nec mi xseɣ ad iniɣ, wa huwa fus g fus, wa huwa ixs a neɛder ixef-nneɣ marra, mi ssawreɣ marra, bac nec wa ǧiɣ bu d lustad, niɣ ticceɣ ddurus i iwdan, niɣ ca n ḥajet, neccin marra d awmaten, neccin marra d imaziɣen, neccin marra yeɛni d iwdan, yeɛni, أولا وقبل كل شيء, qbel kulci d iwdan. Nessitim ad yiri aytmatneɣ fehmen-aneɣ, ini ǧǧan di tmurt-nneɣ diha fehmen-aneɣ, yeɛni lhadaf-nneɣ min yeɛna neccin nexs a nini belli ntegg min umi nzemma, yeɛni d manaya. U ssa d usawen, neccin qa negga ɣa zzat, negga s tzemmar-nneɣ, min ɣaneɣ, ntḥawar, ntmen, yeɛni ntegg ij n lmejhud, mara tekka texzart ca n lmarrat cwi, yemken cwi tektar zi ṭṭaqa-nneɣ. Ca n lmarrat, yeɛni, ittas-aneɣ-d lmasail, ittas-aneɣ-d matalan ibyaxiten-nni, tazzra-nni, tessewjed lkalimat, tessewjed ta, tessewjed ta, tessewjed ta. U yeɛni aṭas n lxedmet i dinni, zeɛma, wa ǧi bu ca n ḥajet tehwan, niɣ, yeɛni, lxedmet qa-t dinni, ntegg min umi nzemma, ura neccin ɣaneɣ tarwa-nneɣ, ura neccin ntraḥ lmedrasa, ura neccin nrehha kisen, yeɛni, ca n lmarrat ntekkes lweqt cwayt ssa, nerni-d cwayt ssa. Twarid xmini ssebt niɣ lḥedd tiri ɣarneɣ ca n tmesract nsewjad-it ammu di tmesract n Arrif bac a nawi ɣar zzat. Yeɛni mara akka txezzared, ntegg min umi nzemma ɛla ḥsab limkaniyat lxaṣṣa nneɣ jiddan, tsemma ifrankaten nni daneɣ ammu, cwayt nsmun-d, cwayt ssa, cwayt ssa, ntegg min umi nzemma, u neqqar-asen i aytma di Arrif, neqqar-as ṣbart, qa wa tiri ɣir rxir, ncallah, qa neccin wa kenniw ntettu ca, wa kenniw ntettu ca, qa neccin wa ǧi bu zeggin i d-itasen nḍeḥḥec ammu di live, zeɛma neccin mara akka txezzared, ntekk yemken 90, 95% n tminutin nneɣ di nnhar nneɣ, neccin nxeyyeq dayes, yeɛni mkur mani da d Arrif, mara tuɣa ca n lḥact, tsemma ṣafi, ṣafi, uca d wanita, tsemma neccin qqaneɣ akiwem, yeɛni qqaren-as s wur d yexsan. Yeɛni tanita d ijj n tidet. Min umi nzemma ntegg-it. Yeɛni neccin beɛda, neccin lmejmuɛa nneɣ tanita tameẓyant, ḥetta iwdan nneɣni ntwara aṭas n iwdan mac tuɣa nni, din ca n temɣarin, din ca n yeryazen deg Uṛuppa, din ijj n uterras dayes 10, din timɣarin daysent 10. Min d awem ɣa iniɣ, ur akenniw, min d awem ɣa iniɣ, dɛat akineɣ, yeɛni bac a nawi ɣar zzat, xezzat tiwɣa-nneɣ cwayt, ur akenniw, neccin qa nxezza-d ɣawem, neccin qa nettṣennaṭ-awem, mara ɣawem ca n liqtiraḥ, niɣ ca n lḥacet, a t-id-tarim dinni, necc qa tḥawleɣ ma yemken marra min tteggen aytmatneɣ danita, teqriben xmini ṭṭaḥeɣ, yeɛni ṭṭayḥeɣ, xezzaɣ-ten ijjen ijjen, bac ur, li'anna rexwat ma tẓaɣ kulci, walakin nxezzar-iten ijjen ijjen, mara din ca n liqtiraḥ, ca n lmewḍuɛ. Samḥet-aneɣ, tuɣa tilifun ira ɣa. Yeɛni mara din ca n liqtiraḥ ɣa neɣ-t-teggem, niɣ ca n lmewḍuɛ xsem a days nessiwer, a days nessiwer. D manay-nni waha ɣa nini nessitim-awem ijj n tudert a tiri mliḥ ssa ɣar zzat. Samḥet-aneɣ, iqḍeɛ traɣi d ijj n ssid ula. Lmuhim, tcekkar-ikenniw aṭas, ar ijj n tsaɛet nneɣni, ncallah, n rxir, zi 6 tawet, ncallah, qa ad yiri Stockholm nhar 24 di tnayen, qa neccin a naḥ, ad yas nhar 28 di tnayen, ad yiri Bruxelles, muhim jiddan, ad niri, qa negga ssenti lmerkub zi Strasbourg, qa negga dinni numéro téléphone, wenni iɛezzun ad iraḥ lqaɛa, din cwayt imucan. Ntcekkar-ikenniw s waṭas, u ntmenna, ncallah, Arrif-nneɣ ad yiri, ad yiri min zimma ad yiri. Taḥiyyati i kenniw marra, timensiwin i kenniw, a ken-iɛawen Ṛebbi. Ad qadawen.